Tuni mete ina, tulai teng pen i buai, kibuai vingvung mete in kim le pam thu le late zong buai in ei mimal mahmah zong buai mete in kei nuntakna mahmah zong buai cih takha buai i hi pumpi bek hi lo i lungsim zong buai maw in i innkuan sung hi ta leh buaina tampi tak om neunau maw in ahi zongin ah Topa in ah mete tuni, ama thu nungtate maw hun tomno sung kikum kei thei dingin ah ka nuntakna thupha hong pia in ah i cidamna hong pia ahih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam thu ko masa ing. Tu ciangin ah i Sia Lian Bawi zong lungdam maw in, hun hong piak tunga lai hong khak in ah i sia tulai teng pen hi thei vet kei veng aw. I hehpihna tawh mai kha lam deuh khawng ciang i ci dia ka ci leh aman, hong hanciam o, you can do it hong ci ziau e maw. Ina, okay ci ina sia hong hanciam ning e, thungetna hong phawk o ci ina siapa tungah zong lungdam mahmah maw in siaten hih bang ina deihsakna tak tawh mete siam man le kicin man a hi lo ina hong deihsak man ua mete i siam man hi leh hih lai khawng a kiding kha het lo ding maw ahi zongin ah amah hong deihsakna hang ina a kiding kha ahih manin ah siapa tungah zong lungdam thu ko nuam ing, amah a om lo hang mete deng ciang ko man kei kha leng maw. Ina, tuni ta i kikup khop ding maw Lai Siangtho kong teel, Mate a lian 5 a neu 13 pan 16 i theihtheihsa maw. In ci le khuavak a cih pen hi ina projector ten hong thusak thei tam mete. Okay. Lem ziau ahih manin ah mete baih ziau ahih manin ah zong, projector te, media lamte zong na pia kha kei ing ina. Mate a lian 5 a neu 13 pan 16 kikal sung teng hi ina i vekpi man simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Ci le khuavak a dingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuatcil gawp dingin kipai lel hi. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn ah a om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawh khuh lo hi. Meivakna mun sangah koihzaw a, innsung khempeuh a tangsak hi. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Amen. Ina hih Lai Siangtho mun pen, tua i kei zat pen maw, ya, i EBC te maw. EBC te, EBC te ka cih leh ua lamte nui na. EBC te, EBC te letkhiat sungah maw, tua tawh hong zang nuam ing ken. In, a man le man lo bek hi lo ina, kei deihna zaw ahih man ina maw, hih version pen. Ina ken khatvei maw, hih kei tawi pen tawh khatvei hong sim kik ning maw. Note in leitung mite adingin ci na hi uh hi. Ahi hangin ci pen al nawn kei leh bangci bangin kial kiksak thei ding ahi hiam? Paikhia a mite tuatcil gawp ding lo ngal a kimanna om lo hi. Note in leitung mite adingin khuavak na hi uh hi. Mualdawn a om khua kiliah thei lo hi. Kuamah in mei a vak khit ciangin seng a khuh ngei kei hi. Inn sunga om mi khempeuh in khuavak a ngah theih nadingin meivak tunna tungah meivak a koihzaw uh hi. Tua mah bangin mite in note gamtat phate mu a, vana om na Pa uh a phat theih nadingun mite mai-ah na khuavak uh na tangsak un ci. Ina hih Lai Siangtho hih kei tawi sungah pen mete, in kei tawi sungah tawh i tuni tawm kikum ni ina, i ci le khuavak maw, i theihtheihsa mete. Ina i theihtheihsa hi ina, mi tampi takte zong i lot ngah phial maw. Ina tuni bang thulu hih tungtawn ina mete bang thulu pia nuam ka hiam cih leh, i bang hunah, ahih kei leh bang munah i al hiam maw? Ahih kei leh khuavak ahih ciang ina bang hun le bang munah i khua vak hiam cih maw? Tua thulu pia nuam ing. Ina i 13na maw? 13na ah hi leh pen note in leitung mite adingin ci na hi uh hi ci. Tua i sim i zat, tua i tawi den i zat pen sungah hi leh pen ci tawh na kibang uh hi ci maw? Ina hih sungah pen ci na hi uh hi ci. Ina ya, India Sia Mung maw, Sia, bang a le, Sia Thang Biak Mung ina a lai-atna sungah mite tampi takin zong sim khin ni ina, tua sungah bang na ci hiam cih leh hih Lai Siangtho munah pen ci mite na i ci le khuavak a gen ciang ina mihingte hi sepkhiatna a gen hi ci. Ahi zong ina Pasian ina i sepkhiatna hi lo ina i hihna maw, i hihna i identity pen ong gen hi ci maw. Tua a laibu sungah in hoih sa mahmah hi lai-ah tua siapa gen pen maw. Pasian ina eite pen ci tawh a kibangte hi lo ina cite i hihna maw, cite i hihna ong gen ahihna maw kimu sang ina. Ci tua hi le ci pen bang, ei ci ci leng bang, ci pen bang a ia ci maw, tawmkhat kikum pak leng uh ting. I ci pen bang a ia le bang munah kizang a, hi kei le bang ong cisak thei a, hi kei le bang dinga kizang. An kam limsak. Yes, a siat ding. Kem, mete dal. Okay. Tampi tak mete ci hi a manphatna tampi tak ciang i kithei mete i siangtho nading khawng a hi zong mete i hi, bang a le, i aksa khawng bawl ngei tek ding hi veng mete. Ba, akgil khawng i bawl ciang a, ci tawh kisawp siang mete in. Tua ciang i nidang lai bang hi leh i nu le pate naungekte khawng mete, a siansak nop uh ciang a ci tawh sawp cih dan khawng mete. In tu hun dong mah zong a zang om lai mete hi, bang a le i ci tawh dam loh khawng ciang mete, ci le aisan maw, ahi, tuisa tawh maw cih dan, tuisa dia ina cih dan mete. I siangtho sak nading khawng a zong kizang tua ciang, bang a, i dam loh ciang mete, i ci tui dawn ina i kam khawng khuah cih dan mete, damsak nading khawng a zong ci hi a kizatna bel tampi tak om maw. Ina hi tengah pen ken i kong ka deih nam thum maw. Ina bang hiam cih leh i siasak lo maw. I siasak lo sawtpi a kiman nading a a kizang khat maw ci. Ina i siasak lo, nambat khatna siasak lo ci, ci pen siasak lo, ei zong ci, Pasian ina note pen ci na hi uh hi ong ci khin ahi cia, leitung ci na hi uh hi ong ci khin ahi cia mete. Ci i hihna tawh siasak lo, en bang siasak lo ding. Tu hun mete ngaihsun leng pa un cina mete, thuhoih khat a cih zong om lo mete, thuhoih mahmah om lo. Ei Pasian mi a kici biakinn a paipaite na leng zong khat le khat thu i kigen ciang zong a kipawl thei tangtang le itna a kilak thei tangtang kuamah om lo mete. Leitung kha, kum mun tuamtuam ah thuhoih lo vive. Khangnote bang hileh siat cih taka sia in tua kawmkal ah ei ci i hihna en bang ci kilatsak ding. Ci i hihna pen en, tua a sia mahmah leitung, a sia mahmah mihing, a sia mahmah pa un cina mete, ci i hihna mete, en siasak lo a mete, mi khat in ah siat nading ong zawn phial ahih leh zong mete, ei a siasak lo ding nu, a siasak lo ding pa i hihna maw. Tua nambat khatna ah kigen nuam hang. Tua ciangin ah nihna hi leh pen limsak mete, denga i gen meh limsak mete, i paunak ah zong om si, ci om lo, sa lim lo ci mete. Ina ci om kei leh pen bangmah lim lo mete. In sa lim lo, thei tek mete. Ina in ci om kei leh pen lim lo ci, lim, a limsak pen ci ahih ciangin ah mete, ei zong i nuntakna mete, mite na lim ong sa tam mete. In mi na ei ong ciam kha khin ahih ciangah mete, ui, tua pen tawh ka kikholh khak, tua hun tomno sung bek hi mah hi ve, ahi zong ci, min ong phawk velvalna khong a om kha tam mete, i limna min ong ciam kha tam cih khat maw. Mi a limsak ding, mi a dingin a limsak dingte hi hang cih maw, nambat nihna tua gen nuam hang. Tua ciang thumna hi leh pen dangtaksak maw. In ci tampipi dawnte pen i dangtak mete, ci haite tui hai maw. Ina ci tam, meh sung khawng ah ci al deuh ni khawng bang hi leh pen tui tampi kidawn deuh mete. In ci tam i nek ni ni pen i dangtak semsem ni maw. Ina ei zong mi a dangtaksak dingte maw. Mi dangtaksak dingte Ei hi, ei pen ci hi khin ta i ci mete, tua i ci hihna pen Pasian kiang pana hong pai Pasian hi ci hi uh te hong cih khitsa Pasian i a ti a mah piuh cite hi ci mete, Pasian lunggulhna a dangtakte i hih ding maw. Mundang hi a dangdang khawngah a dangtak hi lo a mete, kha sungah Pasian sungah a dangtaksakte i hih ding maw. Tua nambat thumna maw, tua hong gen nuam ing. In hih ci hi ahihna tampi tak maw, denga zong siangthosak nading ahi zong sawtpi kimangna cih dante maw, tampi tak ci hi a phattuamna om ahi zongin ah, Sia Mung in ah a laibu sungah bang na ci lai hiam cih leh ci pen khat le khat bang a le kilemtuah nading. Arabte mah ahi nei bang, Arabte bang nidang a kido uh cianga a galte tawh a kilem ding uh cianga ci ne khawm uh hi ci la, a laibu sungah at lai ve in kilem nading ahi zong mete tua ciang Lai Siangtho, Siampi Laibu a lian 2 a neu 13na bang hi leh zong Pasian biakpiak nadinga sate ci na theh un cih dan ahi zong maw. In ci hi a manphatna le ci ahihna tampi tak om maw. In ahi zongin ah hih teng ci hi ahihnate i gen khit zawh ciangin ah ka gen nop khat in ah bang hiam cih leh tui suah ding hi hang cih khat maw. In ci pen bangbang tampi tak ahi zong, tawm bek ahi zong mete, tui suah kei leh al lo ahi ve. Mete, in meh sung khawngah ci khah ni ei ci-in ah khah suk in ah ahi zong tui kei leh al lo e mah. Mete, ci khal leuhlauh in ah al mahmah cih dan om lo e. In ci khal leuhlauh pen zong tun i kamah a liak bang hi leng mete, i lei tawh kithihsak bang hi leng pen a tui khiah zahzah mete hong al bek ahi ve. Tua ahih ciangin ah mete ei zong i nuntakna sungah mete cite hih hih manin ah kha sungah tui suah ni maw. Pasian thu sungah tui suah ni cih khat maw. In ci ka hi ci-in ah, Pasian kiang pan hong pai ci ka hi ci-in ah khal leuhlauh cih khawngah i om loh ding maw. Om beubau cih khawngah maw. I tui suah zahzah pen i alna hi pah maw. Tua ahih manin ah tua ci i hihna tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah 13na a set ah pen, ahi hangin ci pen al nawn kei leh bangci bangin ki-al kiksak thei ding ahi hiam? Paikhia in mite totcil gawp ding lo ngal a kimanna om lo hi ci maw. In ah i al kei a leh, i al nading munah i al kei a leh maw, kikhal leuhlauh lel ding in ah mi nong pai lel ding e maw. In tua ahih manin ah Pasian nasep nading ahi zong, kha sungah ahi zong mete, i al nading munah tui suah a maw, tui suah zihziah a maw, kei nuntakna mahmah maw, ka kithapiakna le ka bang a hia, ka kiphawksak kikkikna maw, hi in ah kha sungah ahi zong, Pasian thu ahi zong maw, thu hoih ah maw, tui suah ni cih khat hong gen nuam ing. Tua ciangin ah 14na, note in leitung mite ading khuavak na hi uh hi ci. Khuavak ci leuleu hi lai ah. Tua hi leh en khuavak pen e leh bang a leh, khuavak pen bang ding a zang a en, khuavak i cih ciang bang ci a leh, ci se. Bang munte a zang a, bang hun ciang zang i a leh. Yes, khuamial sungah a vak nading a ci ei, Nu Niang in lungdam lo khat le nih khawng gen zalzal pak lai vo. A mang zon nading, na a mangte mete, khuamial a i muh loh na a mangte i zon nading mete. In, khuavak hi, bang a, a meaning zong tampi tak om maw, i zat nading tampi tak om in ah, ahi zongin ah, ken, ya, ka deih pen maw, kisel thei lo. Khuavak pen kisel thei lo cih maw. Kisel thei lo le, tua ding a, ya, lawmteng gen, a hoih lo nate kilangsak maw, a hoih hi khuamial sungah a om nate kilangsak. Mawhna pho lak suak ve maw, tua tegel maw, tua tegel gen nuam ing. In khuavak pen kisel thei lo mete, in i neu lai-a dumde kua tangin mu ngei ci leng. Ki upasak mahmah dih ni. Dumde pen kithei hang mete. In dumde pen a gal pekpek a om ahi hang, tang leklek lelei ve mete. Amah a hihna taktak pen neu cik lui ahi hang a pen a gal pekpek pan nong tik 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 ci tang leklek ahi ve, a music bel pa kei na maw. Tang leklek lelei ve mete in, khuavak pen kisel thei lo ngiat maw. In i ciang i khuavak pen en i bangci gen ding hi a, hih i inn lam khawngah tun bel hih Malaysia bel meimit cih khawng bel om ken a, en i deih a le i mitsak hi na. Inn lam khawngah mei pai lo hi den mete, inn nitak khawngah bang i yatkuat mei i lak sunsun zong nai 9 le lang khawngah kikhak ziauziau mete. In tua dante khawng khit zawh ciangah pen bang ai a, meitang pen kideih mahmah ai ve, in battery neute tawh mei kivak kiaukiau ai ve. In tua dan ciang battery note, i battery-te guah zut hun bang hi le pen i bang ai a, down thei lai maw, a battery-te in tang mialmual cih dan bek a om ai ve. In tua dan a tang mialmual ciang khuazing luai na ka mei uh tang kei i cih pen taktak cih leh a tua hi lo zaw in a, i battery a down mana i mei a tang lo hi lele. In battery tha tawm luai cianga mei in tan zo lo i cih zawk ding pen en khuazing luai cianga mei tang zo lo ci maw, taktak cih leh tua dan hi lo zaw in a, battery tha tawm luai cianga mei tang pha zo lo i cih zawk ding hi na. Mei i cih limlim pen i a tanna mete kiliah thei lo, zing semsem le bang a tang semsem maw. In a ei zong pen mete i koikoi ah i om a, i gamdangah i om a, i inn ah i om a, koikoi ah i om zong mete i tanna pen i kuaman ong liah theih ding hi lo maw. Kuaman liah theih dingte hi lo hiang ci. Tua ciangin a, a hoih lonate pholak ci in a, hih lai-ah pen, hih pen tampi zong gen kul lo mete in khuamial le khuavak pen en zong i theih khitsa mete, khuazingna khawngah a nuam sasate i hih loh ding maw. In tua hi leh kitel pen in teh khuazingna a a nuamsa mi i hih loh ding a thupitna maw. Tua hih chet nih maw, chet nih khuavak tawh kisai in a chet nih ong gen nuam ing. Tua ciangin a, 14 a no sungah mualdawn a om khua kiliah thei lo hi ci maw. In hih pen i tua siapa hi a laibu sungah siapan bang na ci hiam cih leh Topa Jesuh a nungzuite, tua mualtung thuhilhna, Mate a lian 5 khit zawh, mualtung thuhilhna a hilh khit zawh lian leh amau hih dan a tualpi ah a om lai, a omna mun hi a gal khat ah, Sephot maw le, Sephot a ci nei bang aw. Tua mual kidawk in a, tua mual, ua lai-a mual na bang un, ua lai-a mual bang hi uh teh ci a, i Topa Jesuh in a gentehna hi ci maw, siapan a laibu sungah in a, i khuavak ahih nak le pen bangmah in liah thei lo. A neucik ahi zong, tampi tak ahi zong, a vak ahih nak le kithei. Aw, ua lai-ah meitang kiukiau e ahi zong, ua lai-ah khuavak om e, ua lai-ah bang ai-ah meitang om e cih dan mete min ong muh bekah ong theih ziauziau maw. In tua pen Topa Jesuh in a nungzuite kiangah a genna tua hi na, ei zong pen khuavakte i hih ciangin a koikoi ah i om zong kuamah i ong liah theih dingte hi lo hiang cih maw. Tua ong gen nuam ing. Tua ciang 15na, kuamah in mei a vak khit ciangin seng a khuh ngei kei hi. Inn sunga om mi khempeuh in khuavak a ngah theih nadingin meivak tunna tungah meivak a koih zaw uh hi ci. In hih lai-ah pen kuamah in mei a vak khit ciangin seng a khuh ngei kei hi ci maw. In ei zong mete i lettu ei ve hih pen meivak hang ei i cih nak le meivak i deih mana mete i vak khit zawh tak cianga seng khawng kikhuh kikkik nawn lo mete. In ahi zongin a hih lai-ah ka gen nop khat ah bang hiam cih leh, ei pen i vakna a vak peuh leng pen mi in seng ong khuh, i nuntakna sungah seng ong kikhuh khak hun zong om inteh, ahi zong seng ong khuh ang vak peuh leng bangmah khuh zo lo ding. Hih i lin pen mete bangmah in dal zo lo e maw. In bangbang ong kikhuh zong banga, tang, i tan detna mete tang den peuh leng kimu tete hi cih maw. In hih laitak tengah hih 15 lianna ah Bible Zoom ah a lut ngeite i om leh thei ni na, US a om Sia Thawn in a bang na ci hiam cih leh, ei pen mi seng ong khuh ding sangin a mete ei hi i tanna pen en va kilangsak kha zaw zel hiang ci maw. In min ka tanna mu kei kha leh, ua lai-ah pai kei leng, gentehna bang hi leh ka lasak siamna kuaman ong thei kei kha leh, ka piakkhiatna kuaman thei kei kha leh cia mete ei hi hih theihna i hihna khawng en va pholak zawsop hiang ci maw. Min ong khuh hang pen a phamawh lo zaw pen en mi ong khuh ma ei va kipulak khia maw. In tua dante i hih le pen Pasian kiang pan a hong pai khuavak hi lo hi hang cih maw, siapa in ah na gen in ah hi sa mahmah ing maw. In hih lai-ah zong i kuamah in ah hong khuh ma maw, ei, mi in hong khuh phial zong hi zaw, mi in hong khuh phial zong in ah mete i tanna, i hihna khat tawh tang ngingei peuh leng pen kuamah in khuh zo lo ding hi cih maw. In tua ciangin ah 16na, tua mah bangin mite in note gamtat phate mu a, vana om na Pa uh a phat theih nadingun mite mai-ah na khuavak uh na tangsak un ci. In ah hih lai-ah pen i khuavak i tansak theih nadinga mete i tampi tak zong i gen kul kei, i hih theihna, Pasian ading i hih theihna sunsun mete, Pasian ading i hih theihna sunsun, ken hih thei nge, a neu cik, Pasian sungah a hihna ka le mete neu ci om lo mete, lai-ah i sak zel dan mah a Pasian sungah a hihna le neu ci om lo, ei hih theihna, pan theihna ciatciat ah i khuavakte tangsak hi le hang Pasian in ah mete, i tua i khuavakte pen mite adingin ah thupha hong suaksak ding maw. In Lai Siangtho a dang Johan a lian 1 a neu 5te, Johan a lian 3 a neu 20 cihte ah mete. In hehpihna tawh Efesa lian 5 a neu 8 pan 13 i nong suaksak thei pak uh tam, media te. Efesa lian 5 a neu 8 pan 13. A dang Lai Siangtho mun zong tampi tak om hi na, ahi zong tuate sim man nawn kei ni maw. Efesa lian 5 a neu 8 pan 13 lian. Ok, hih pen sim khawm ngei ngai pak ni maw. Khat, nih, thum. Note pen khuamial sungah a om ngei hi napi-in Topa mi na suah khit uh ciangin khuavak sungah a om hita na hih uh manin khuavak sungah a om mite bangin na gamta un. Bang hang hiam cih leh khuavak sunga omna in a hoih a man a thutakte hong piangsak hi. Bangteng in Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Khuamial gamtatna bangmah in a kimang lo nate suvet kei unla, bang nate lohna pholak zaw un. Kuamah theih lohin a simthamin a hihte uh gen ding nangawnin zong zumhuai lua hi. Na khat peuhpeuh khuavak ah pusuah lehang a pianzia man taktak hong kilang hi. Mete kitel mahmah, mete khuavak i hihna pen tuhun ciangin ah mete mi khempeuh i cih a pawi-an en leng pen hoih khin ni ve mete. In ahi zongin ah i simthama a hihna pen kuaman kithei lo maw. In ahi zong ei nuntakna ahi zong i kim i pam ah i innkuan sungah mete i simthama na hih, khuamial sungah na hihte en i khuavak hihna tawh mete en i tankhiatsak ding cih maw. Tua ciangin ah Johan a lian 8 a neu 12na hehpihna tawh hih lian zong nong thusak thei lai pak dia. Johan a lian 8 a neu 12. Johan a lian 8 a neu 12. I vekpi man simkhawm lai pak ni hi zong. Tua khit ciangin, tua khit, Jesu in mihonte kiangah a thugen khat ah, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, a ci hi. Mete, in ah, i khuavak nuntakna i cih pen Jesu in ah mete, kei pen khuavak hi ing ci maw. In, i Lai Siangtho sungah ci ahihna ahi zong, khuavak ahihna ahi zong, tampi tak om inteh, ahi zongin ah, ei theih cengceng maw, ei kikupna sungah hih Johan a lian 8 a neu 12na bangah hileh Jesu in kei khuavak hi ing ci ahih manin ah Jesu pen i khuavak bulpi maw. In ei khat veivei ciangin ah i tanzawh lohna ahi zongin ah i hihna banga i tanzawh lohna zong om kha thei mah inteh, ahi zongin ah i bulpi pen Jesu ahih manin ah mete Jesu sungah i tha la ki, battery bang hileh tha kitun kik a mete, i tanzawh ciang, i tan, i hih theihna, i khuavak i hihna, i tan theihna, i tan theih nadingah maw Jesu kiang mah ah ki-atun kik a mete, ci bang hileh zong Jesu sung mah tuisuah nget a maw, i hih theih ding maw. Tuni tak tawm, hun tomno sungah maw tua teng tawh kikum ni na, minute 5 cian lai hi manin ah maw, tuni la teci pan ni hi si na, tawm teci hong pang ning maw. In, tu sung teng denga ka gen dan mah mete, buai vengvung innkuan sungah hi taleh, ka nuntakna mahmah zong buai citaka buai maw. In ahi zongin ah, Topan i bang ai a, Ei hih theihna le ei hih hanciamna thu hi lo inah Topa ama hoihnate hong musak zaw maw. In pawlpi mite inah thu nong ngetsak denna uh maw, a diakdiak a iah siate mahmah mete. In siate mahmah inah thu hong ngetsak den. Sun le zan ci lo inah mete thu hong ngetsak den inah siate hong thu ngetsakna hang inah mete. Tu ciang dong Topa inah damna hong pia inn lamah om ka u pi pen uh maw, tua bang hileh zong Tamu pan dam lo inah Kawl ah va ciah phei inah ahi zong nidang hileh pen Kawl le Tamu pen a tam mawtaw i pai ciang zong nai 4 a sawt pen le nai 4 khawng bek a kipai ve a hiang amah ni 2 bang na pai cih dan maw. In i gam hoih lohna hang maw in lungbuai neunau in hih lai-ah ko a om teng ci leng la kei hi ta leh ka nau hoih no hi ta leh maw nungsung teng bang dam vet lo maw ka nau hoih no bangin ahi zong Topan tun damna hong pia maw. In kei nuntakna mahmah hileh nungsung teng buai ci taka buai maw. In Satan inah mete i thanemna pen hong nak laksak nuam lua ahihnate tel maw in nungsung teng pen buai ci taka buai inah tua ka kem sung vua zong kei counseling yah Sia Thang Ta tawh va lute maw in siapan hong cih khat tawh pen lungkim ka lungkim ziau pen bang hiam cileh mihing i cianga hawm thei hong ci ziau lele a man. Mihing hing nungta lai na i cianga a hawm hi te hong ci ziau lele inah aw ci lungdam lua. Tua tawh ka lungkim cih taka kim inah ahi zong ka paikhiat cianga a thu hoih lo bang a thu hoih lo hi kei na kei hi kei pen na feel baih lua e maw. Na tua ci tua ci le cih dan khat hi thei nuam pha deuh ve in tua tekin bang a ya hong thadahsak ci ding maw hong hoi khat hong phih ngawp maw in kikhop ding khawng thadah kei cih dan hi na. Ahi zong ya ka nau ahi zong ka ute inah mete tua dan a cih leh ci kei bang ka maizum kisa kei inah ka nau kiangah bang no kei bel boih kikhop not dah tong ci. Ya koma gen kei un ci leng la gen lo bang ya kikhop not dah tong khang ya hih theih sunsun mete khangno makai bangah khawl ziau mai ning kicing kei luang ka ci. Bang kisai a mawng ci na en ve kei a khangno makai ding penpen tua cia om hi veng ka ci. Buai takte na ka nau in hong tawng e maw. Buai takte Pasian a ding kha a ding ahih leh maizum nading khat zong om lo min hong ko huang zong buai vet keu buai vet keu kei om i ngei hi cia ama ba kei om i ngei a kuang sawp kawmkawm a kei om i ngei lau vet keu min hong ci hang maw tua a mi cih ten nang mi a bia hi lo e Pasian e maw hong ci e kan hau in inah hi sa lua e tua kawmkawm a hi sa lua maw in Pasian inah ama hoihnate hong mu to saksak inah ya siapa i hong deihsakna tawh zong ni li ni nitak bang keimah bek zahan khua Bible study nei zel thu ngen zel kap zel kei maw inah hiang nop cih taka nuam e maw tua bang i om ciang Topa hoihna maw in siate na thu nong ngetsaknate hang uh hi cih maw in Topa hoihna pen pulak zahzah i Pasian inah hong musak cih maw in Jesu hoihna pen kei bang ka pulakna sawt khol nai lo maw in a sawt lo hanga zong a sawt nai lo napi inah tua pulak kipanpan kaih cianga pen zeetna tampi hong lut hi cih pen maw thei le telcian mahmah inah Jesu hoihna pen mu ing cih maw kei nuntakna sungah tampi tak hong om hi cih maw. Topa pen hoih mahmah hi cih maw tua teng teci panna zong hong nei suak hi ngei le genkhelh a om le mawhmaina teng hong pia un lan a hoih sunsun a om le Topa inah ama minthan a ding hong hisak hen aw lungdam. Hello, hello. Khai le i thang a hiam aw. I vekpi inah dingto khawm inah tua nungta Pasian khatvei lungsim khempeuh tawh phat khawm ding hi hang. I dingto kawm inah khatvei lungdam lo ngei Pa ci inah thum vei vantung lam en to na mate. Topa tawh lungdam ko khawm ni. Khat, nih, thum. Lungdam lo ngei Pa, lungdam lo ngei Pa, lungdam lo ngei Pa. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni inah tua Topa khatvei i lungsim khempeuh, i pumpi khempeuh mate, i neihsa i khut le khe teng khempeuh tawh tua Topa phat khawm ni. Praise A phattak Pasian, a lamdang itna tawh eite hong it den. Eite tungah lungkia ngei lo a hong it tua Topa khatvei phat khawm lai ding hi hang. Khut beng khawm ni. Tuni-in ah eite suahtakna hong pia tua Topa hi. Eite hong gumkhia pa, amah tapa khat neihsun sit loin eite adingin ah hong piakhia tua Topa khatvei phat tawm lai ding hi a. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Who am I that the highest King would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, oh, he's free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last, he has ransomed me. His grace runs unforsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Chosen. Oh, tuni-in nang le kei Topa in telkhin zo hi. Na laupih nawn ding hi hang. Oh, eite tua lamah Topa hong pang khin zo hi. Oh, halleluiah. Nangmah na pantak pen hi Topa, I am chosen. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. I am who you say I am. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Tuni-in ah eite a tate dingin ah, eite khatvei mawhna pan ahi zongin ah, sal pan ah i suahtak theih nadingin ah eite a tapa piakhia in ah eite khatvei hong tankhia khin zo hi. Tua Topa khatvei phatkhawm lai ni. Halleluiah. I lungsimte khatvei daisak in ah, tua Topa khatvei phatkhawm lai ding hi hang. Halleluiah. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer, I'm no longer slave to fear. Amen. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I'm no longer slave to fear. Amen. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I'm no longer slave to fear. Amen. I am a child of God. Khatvei phatkhawm lai ni. I'm no longer, I'm no longer slave to fear. I am the child of God. Halleluiah. Oh, nang na siangtho hi Topa. Halleluiah, phattak Pasian. Oh, halleluiah. Hallelujah. Yes, I am a child of God. Yes, I am a child of God. Hallelujah. You are worthy to praise. Hallelujah. Amen. Lungdam ung ei Topa. Nangman kote hih ciang nong kalsuanpih nong makaihnate hangin ah lungdam ung. Tuni-in ah phatna biakpiaknate laizangah nangmah nong makaih in ah na Kha Siangtho kote tawh nong omkhop manin ah lungdam ung ei Topa. Ka neih lai hunte ahi zongin ah Topa, aw ka zak ding thu le late tung panin ah mimal kim khat ciat tungah nangmah hopihna awte ngahsak lai ngiat ta in. Ka neih lai hun teng khempeuh Kha Siangtho nangman kote nong makaih nong kalsuanpih ngiat ding utin ah Jesu min suang thu teng khempeuh nangmah khut sungah ap in ah thu kong ngen hi Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I phat Topa'n minthanna ngah ta hen. Phatna sungah i suakta kim hia leh? Kei zong suakta ngei mawte. I phat Topa'n nang le neng kon sungah tua nopna thupha tawh hong phuk tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Late a lian 20 a neu 3, a no 3na maw. Na biakpiakna khempeuh amah in hong phawk hen la, na meihal biakna hong sang ta hen. I nuntakna sungah mawte, Pasian thu lunggulh taka tuni takin nong paina hangin ah nang le neng kon sungah tuni takin a kilamdang takin Topa'n i lam hong zonsak ta hen. Tun i hunte a ban a pai pah in ah, ZCA biakinn ah ka khatvei kong kikhopna hi a ci om leh hehpihna tawh na khut uh nong lapsak thei uh dia. A om kei a leh tukum a ding a khatveina hi a om a leh, a khatveina, tukum a ding a khatveina a om a leh. A om kei a leh i hunte a ban a pai pah in ah mawte. Neihsa tawh biakpiakna ci ni in ah, sumpi hong apsak dingin ah, Siamah Pinky Wai a sam in ah, tua sungin ah phatna hong saksak ding Johnny hi in cin, sumpi hong donsak dingin ah, Kimkim le Mung Rep pen in ci, Rep. Sumpi ap ni maw? A nungta kong biak Pasian aw Pa, nangmah tawh lungdamna thakin kong ko ngiat uh hi Pa aw. Nangman zingsang hun ah biakpiaknate gualzawhpih bek tham lo in ah Pa, nangman tuni Topa, nangman nitak hunte ah zong nangma min phatkhawm thei dingin ah hun hoih hun nuam pha ngahsak kik na hih manin ah, nangma tungah lungdamna thakin kong ko ngiat uh hi Pa. Bek tham lo in ah tuni in ah Topa aw, ka neih ding uh Topa, sumpi dongnate ah zong a thakin ah Topa, nangman na lamdang teng sem in la Pa aw. Sumpi a khia na tanu na tapa kuamah ciat nuntakna hi Topa, sepna bawlnate ah daupai lawhcing mabatna ngahsak in la Topa aw. Sumpite a kizat a kizekna Topa, nangman nangma gamzai nading hisak ngiat ta in Pa aw. Tu-in ah Topa, ka neih lai hunte uh nangma khutkuak muanhuai sungah ap in ah thu kong ngen hi Pa. Halleluiah. Ka u in bel la na sak mah paupau se dan ci in ah. Ai hang tun pau veve ning, tuni a thu hong mang kei pak ning. Nidang mang lel kai ciang a. Tuni pen kei pute mawtaw na tuang kha a em a. A zum khawng va na tung kha in ah. Ka Mali ka tun zawh tuni a masa pen ahih ciangah lau bel lau lo, a lau bel lau lo in ah, nitak nai 7 kikhop lap lo ding in ah ka lasak ding uh sa kha man kei leng cih ka lungnuam lo e. Tua leh hih ka phone hong sutsut uh ahih ciangah hih zong hong guksak khak ding uh lau lua maw. Tua tawh lungsim thungetna nei in ah, mohphu tawm pian ah hong khah kik uh, hi in ah. Kong lasak ding uh pen Jesu lungtang a cih hi in ah, a cih la bel, tuni teci pan hun ahih ciang gen lel ning mah de. A cih la bel, ka u pipi tawh amah bel kimuang lua e maw. Kimuang lua in ah, ai hang ken ko muangmuang zaw kai ciang. Tua hang a, Jesu lungtang a ci hi na. Ka gen nop tam peuhmah in a hi hang om nawn kei. Topa hoih lua hi. Tuma kum 2000 lai, kum val lai pek a Calvary mual tungah hong kibuakhia sisan mal khempeuhte in tuni dongin ah a itna thu hong tangko lai ahih manin, eite in, amah hong it masak manah en a it thei ahih manin tua Pasian min ka phat hi. Khit ciangin ah, ken dang a, ka umuang thu cipak ni tua pen. Ken amah pen ka neu tung uh pan, thumang pen maw, ka unau lak va thumang pen in ah, dik pen in ah, ken zong zo thawh zo pen in ah. Tua ken a piangthak lua sa e. A gamtat la hoih Lai Siangtho khawng la simsim in ah. Gen kik pak leng kei zong bel, ka piangthak taktak, kei le kei zong piangthak kisa in ah, ahih hang ka piangthak taktak sawt nai lo maw, kha nih kha thum ding khawng i pan in ah. Tua khit pan ah, nunga kem pan ka u in tua a kitel, gup ngah khamuanna kitelna nei lo a cih ciangah vei lua e, ka khasiat khawng suak in ah, ka guitar koih ding in ah, thu va nget pheisak ding maw ci kei in ah. Na nuisam kei vo tua dan ciang. Tua in ah, vei lua kai ciangah, tua ciang Sia David kiang khawng bangah, hoih tak gensak vo maw Sia, ci. A tua sungah a kitel lo hi le zong ken kipiangthaksak si ciang ci hang inn khawng pan zong gen sawm e maw. Gen sawm in ah, ahih hang amah zong kitel thakna ngah ahih manin, amah zong lungdampih tua le amah dana, hua kem pan khamuanna thak ngah teng khempeuh zong lungdampih ka hih manin, la ka siam lo hang san ung ei, ka mel uh hoih hang la siam kei ung ei. Nong it zenzen, nong phawk zenzen, kei lungdam lua ing. Na khut pawnte ken lungin ka velvel nuam hi. A pawn na khe phunga kukin kong bia. Nong hopihna aw nem a khum pen sang. Mual le guam ah kei tung citak Pasian. Hong nusia lo, hong taisan lo tu bang nong cing hi. Kilawm lopi na itna ang sung nong pom hi. Kei nong it man ka hi bang nong sang hi. Vanglian Pasian ka lawm hoih pen na hi. Ka pumpi khempeuh pan hong luang itna sisan kei a ding hi. Tua sisan mal khempeuhte in kong it hi ci-in hong gen. Hih bang itna mun dang koimah mu zo ngei kei ning. Jesu lungtang lo ngah mun dang om kei. taisan lo tu bang nong cing hi. Ka itna ang sung nong pom hi. Kei nong it man ka hih bang nong sang hi. Vanglian Pasian ka lawmhuai pen na hi. Na pumpi khempeuh pan hong luang itna sisan kei a ding hi. Tua sisan mah khempeuh tei kong it hi ci hong gen. Hih bang itna mun dang koimah ah mu zo ngei kei ning. Jesu lungtang lo ngah mun dang om kei. Nunpa meupa nong luang itna sisan kei a ding hi. Tua sisan mah khempeuh tei kong it hi ci hong gen. Hih bang itna mun dang koimah ah mu zo ngei kei ning. Jesu lungtang lo ngah mun dang om kei. Hih bang itna mun dang koimah ah mu zo ngei kei ning. Jesu lungtang lo ngah mun dang om kei. Topa minthanna hi ta hen. Zaknop taka Pasian min phatna hong nei hi uh, a tate Topan thupha hong piangsak nget ta hen. Mate manpha hi, kei zong ka nuntakna sungah mate unau khawng a Pasian min phat khawng a nuamsa mahmah inah. Bangci dinga Kimsangte unau bang kei bang kei te mahmah hin maw, Topan a maban vawh Topa a thupha tawh hong vuhsak nget ta hen. Tua bek tham lo sumpi hong donsakte ta le hong ngapsakte zong Topan amah itna tawh hong phungvuh nget ta hen. Tunin i hunte paito pah ni lah thuzaksakna om leh a hong hinin tua khit ciangin ah lasiam mahmah hi Lalbawi le Siallun tung pan amau duah song a ngai hi. Hello. Kiza mante. Lawm lasiamte khit a i din belh baih kei e. Hiau hiau bek kihual mahmah uh ci a, cuai in cuai mahmah uh ci. Khangno lam pan thuaksak ding themkhat ken zasak dingin ah, kha khat a khat vei ta i neih mate. Kal masa ta thusin i neih pen mai kal ah hong tung ding ahih ciangin maw. Tua khat kizasak hang in ah a pai zo zahzah hi kei ni in ah pai hamtang ni maw cih tua Topa maipha zong khawm ni cih tua ken zasak nuam ing. Tu kum a ding hi leh a sawm veina mate. Topa maipha khasim ah zong zo cih pen i lungdamna mahmah na khat maw. Tua ciang i vekpi in ah khangno a kici khempeuh Topa maipha zong khawm ding a kizawn hang ei maw. In tua ciangin ah i khangno puanvai zong maw, a sawt lo a kingah ta ding. Tua ciang zong ngap nai lo khawng zong om ve uh teh aw. In mi 60 kim khawng in ngap pan in ah tua lo a kisam lai teng ngap mengmeng un, na min uh na sai uh ngen mengmeng un cih tua ken hih pan ngen kik in ngei leh a sawt lo a kingah ta ding, kingah khit khawng ciangah tua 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 khawng i cih khak ding maw. In tua ciang pawlkhat in ah ngen ngen in ah ahi hang i order i bawl takpi ciang khawng ngawl vuah mel lo khawng zong um hi ciang maw, na kithei vo. Na kithei vo. Tua bel kei kong cih ngiap hi ei. In tua ciang na kum khat a khat vei i neih mate. I youth camp Topa nuamtang zawhpih na tua sungah mi 91 kipha maw. Tukum pen kum dang tawh kibang lo mate. Pasian gupkhiatna thu ngiat, gupkhiatna thu laingil ngiat hi inah, in i paidan zong hi neng nong phial ding, tua khit ciangin ah, le tun cih khawng zong um inah, ni khat bek a om cih tawh, tua ciang zing tunga ciah cih tawh kihi neunau inah, ahi zong Pasian inah, siapa kam le muk teng zang inah mi tampi inah nuntakna thak ngah theih man inah lungdam mahmah hang. 91 kihi inah vekpi a piangthak, vekpi a piangthak ahi inah sih khamuanna a ngah bel ngah kim lo maw? Pianthak lampang a pen vekpi a piangthak, ahi hang sih khamuanna vekpi a ngah lo. Tua khat. Tua a ngah nai lote a ding zong phawk mahmah ding maw? A man bang suaksak thei leu cin hoih tak ding hi ven mate. In thungetna i phawk lai ding tua khat ken zasak hi ing. In sum tampi zong bei, sum pen 25,000 val bang bei inah i zut khem a ding maw? In Topan tua teng zong hong pia zo sak ahih manin lungdam hang. Ei, khat na ngei vua tek na en leu cin, nang i piakkhiatna hi na kici leu cin zong kisik um kei. A nung lamte zong no i 50, 20, 10 na piakkhiatna hanga, i khaiziai tuam pan maw, a kikhol toto hi inah kipia zo, i piak zawh loh zahzah la, upate siate inah pawlpi sum pan ah hong piaksak ahih man lungdam mahmah hang cih tua ken lungdam thu ngen i ngei leh. In ka phawk dang om nawn kei mah inah tua teng ci ni inah lungdam mahmah. Video bel um mate. Video um lungdam. Tua ciang tukum champion mate. Ei. September kha kichampion, September kha nuntakna thak tampi ngah, September kha a suak hampha ngiat kai ve. Cih dan hi. Video hong khah vo leh video en khawm ni maw? Tuni le ka ciah ni hun dongah, aw, cidam takah ka pai mah bang hunah, cidam tak mah inn le lo tung kik dinah hun manphate musak in ci-in na hehpihnate hangin lungdam ko. Na tate khat le khat Jesu min thupha kipian thu kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Sem ding lampi a om lo ciang, lampi thak Topan bawltawm thei hi. Ka um hi, Topan sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topan sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, tunin ka um hi. A hun hong tung leh bangmah in dal zo kei. A gen le a gen bangin piang lel hi. Sep la nei loin a ut bang sem thei hi. A kul le zong ni le kha zong khawlsak hi. Ka um hi, Topan sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topan sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, tunin ka um hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh Nop ciai mate, bengtong pan tung kik ta ung ei le. Ina, nuam mahmah maw hih sungah, pawlkhatte in bel an hong a kham lo zong om mai thei, tua ciang ihmut a kham lo zong kitam zaw maw. In, ahi zongah Topa maipha zong ai pai ngaungau, ihmut kham lo, Sia Thang Tan ci ngeungau e maw. Pasian a dingah ihmut kham lohna khawng zong khatvei ciang a thupi mahmah hi ci ngeungau e maw. Zong hi takpi e maw, zong ihmut kham lo zel ding. In, Topa na zawhpih ahih man lungdam mahmah hang. Tua ciang na ni thum ni a siapa ngen ngeungau maw, kem pai tengin a i tel mahmah ding. Moses Khanaan gam a tun lohna hang hoih tak ngen ahi ve maw. Tua pen i tel cian ngiat ding, tua ken vai kha nuam ngiat ding ahi maw. In na lungsim tek va bel thei lai ding mate. Hun khat ciang na sut ni ei. In tua khat hi ei. Tuna i hunte a zom in pai ni. Na la siam Lalbawi khut beng tawh muak ziazia ni ei. Halleluiah. Lungdam ei, pahtawi siam lo cina. Tua kong lasak dih uh bel, keima teci la hi maw hi na. Nisim i nuntakna kuamah ciat hiah, kuamah ciat ci mai ni. Nek le dawn tawh kibuai in ah, lungkimna pen sum le pai bek kisa kha e. Keimah mah zong nidang tua dan hi in ah, ka pianthak ma bang Topa thupha tawh ka sum 3000 bang na sang khin e. Ei hang a, ka ngah masaksak pen ka lungkim thei lo e. Ei hang hih Jesu ka neih khit a kipan pen nung bang ka nasepna hi leh 1700 khawng hi in ah, inn pia lo, inn pia lo, tua pen i lungkim mahmah e. Tua pen lungkimna pen Jesu sung ahih tak, ahihna taktak pen ka teci maw, tua hi in ah, siam lo pipi uk man le, Pasian minthanna hi hen la, Pasian a kimuhna hi ta hen o, sa nung ei. Topa ka bangkim nang na hi, lungmuanna kei nong pia zo hi. Kei a ding nong sepsak zawhna thu, ken ka um hi, ken ka muang hi. Topa ka bangkim nang na hi, ka muanna ka bel mun kim muanhuaina hi. Nangmah bek muang ing, nangmah bek lampi nuntak tawntungna na. Nisim nuntakna ding zongin khua-ul luangin na semin, sun le zan nopbun ka hun zong zang man lo, kikhawl man lo liangin hanciamin, sum le pai neih le lam, min le vak tawh buai-in malai ni bul mai ding maw? Hi lo en, lungnopna hong pia tuate hi kei. Hauhna hi kei, pilna hi tuan kei, lungnopna in Jesu neihna hi. Jesu neihna in lungdamna, lungkimna, lungnopna le maitaina, melhoihna le ngaihbanna, hihna bangbang tawh lungkimna, vom in tom in neu in zong in hau pil zong in Jesu hang bek lungkimna. Tuni ka nek a phung pian cina pin zing ciang a ding lungkham veve, na lungkim nop le Topa bel in. Topa ka bangkim nang na hi, lungmuanna kei nong pia zo hi. Kei a ding nong sepsak zawhna thu, ken ka um hi, ken ka muang hi. Topa ka bangkim nang na hi, ka muanna ka bel mun kim muanhuaina hi. Nangmah bek muang ing, nangmah bek lampi nuntak tawntungna na hi. Topa, nang lo nopna om kei. Topa, nang lo muanna om kei. Topa, nang lo daihna om kei. Nang lo kimna om kei. Deih, deih teng Jesu sung cing hi. Dot, dotna teng dotna hi. Dam, damna Mangpa hi. Jesu kei ding kicing hi. Deih, deih teng Jesu sung cing hi. Dot, dotna teng dotna hi. Dam, damna Mangpa hi. Jesu kei ding kicing hi. Topa ka bangkim nang na hi, lungmuanna kei nong pia zo hi. Kei a ding nong sepsak zawhna thu, ken ka um hi, ken ka muang hi. Topa ka bangkim nang na hi, ka muanna ka bel mun kim muanhuaina hi. Leisu sungah lungmuanna nei kim ding Topan thupha pia ta hen. Amen. A siamte mah nong sak piang khum ei mate. Topa min a phat zo siamsiam in a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Thuzaksakna hong nei Pu Khual Tawng zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah teti pan hun ci ni-in ah a sau lo maw, minute 5 tan, minute 7 tan pang. A pang nuam khempeuh Jesu a hong hi ni ei leh. Halleluiah. A masa pen in ah hih ZCA pawlpi tungah maw lungdam ko nuam masa ing ei. In bang hang hiam cih leh tua nung youth camp bawlna tungtawn a kei zong na kihel kha in, tua pan a khamuanna kingah kha e maw kei. Khamuanna in ka pai tungah pen kei ah pawl hong ki-ap nai lo, kei zah ka kitheihpih mel lam lo in ah, i dan a khangno mi tawh kitheihna le bang a le fellowship dan a pai sawm ziau e. Ka piangthak le la piangthak a ciah kik ding, ka piangthak kei le la hi ci ziau ding ci dan a ngaihsun in, ciangnu tawh ko na khat pai sawm ken zawn in ah, amah pen ni thum ni, ni thum dong ci leng a tawp ni pen aman off day ngah lo i ciang a amah pai sawm lo e. Pai sawm lo in ciang pai khawm ni i nia ong zui o. I bang a le off day na ngah mahmah kei le zong nitak ni, a ni nih ni nitak ni maw, Grab sam ah i nia ciah khawm ni ken ci e. Tua ka cihna tungtawn ah aman zong zui in ah, a hang a a ni a nai ciang a pen ka lungsim hong kikhel vat in, hih tungtawn a ka paina tungtawn a ka pai sangin piangthak nuam ngiat a ciah nuam e, piangthak nuam kitel cian nuam ngiat a ciah nuam in Pasian kiangah zong ki-ap thu ngen in, Topa aw, hih camp ka paina tungtawn a hong kitel ciansak in, piangthakna, gupkhiatna, khamuanna kician hong pia ngiat in ci kei ki-apsa pai, ki-ap in ah, ya ciangnu kiangah zong gen kik e. Ciang kei bang a le piangthak nai lo, khamuanna ngah nai lo kei ciang a, i bang a le ni nih ni nitak i ciah ding pen maw, lem kei mai inteh, kei om suak mai hi veng, om suak nam mai hi veng cin. Aman lah kei lah piangthak nai lo kei ciah hong nial ngam sam lo e. Nial ngam sam lo in bel a heh simsim tam thei lo. Ciang a in tua teng tawh youth camp pai in ah, a ni nih ni sun siapan tintan hong piak dong bang le ka lunggulh hang pen ka lungsim khempeuh pia thei lo e. Ka lungsim khempeuh a tun nang pen hamsa sa lua in, a nitak tawp ni ciang a siapan thu hong gen khit ciang a ki-ap ding hang sam ci leng, tua ki-apna bang a le la ka sakna, ki-apna a zong la sa lai ci leng, tua ka lasakna tungtawn a zong ka lungsim khempeuh pia thei nai lo in, piangsa lo e. Hih bang tawh Topa kei gup ngah nuam ngiat a hong pai, lunggut ngiat a hong pai in, piangthak lo a ka ciah ding pen piang theisak keng ci e. Piang theisak keng ci in hoih tak a lungsim khempeuh tawh ka ki-ap ciang a Pasian Kha Siangtho luanna ngai a maw, ki-apna sungah in tua pan a lungmuanna, gupkhiatna kician ngah kha ka hih man zong lungdam mahmah ing. Tua ciang a hih paina ngah hong phal ahi hiah siamah Zini Dimte maw, Pa Kimte zong tua ka pai sung ding pen holiday tawh kituak ei ciah customer tam mahmah e. Customer tam mahmah in siamah nun lah kei lah gupkhiatna ngah lo kei ciah hong nial ngam sam lo e. In bel hong phal tuak lo kei in. Tuak lo kei in. Ciang a amau innkuan tungah zong ka lungdam mahmah. Tua ciang hih tungtawn a ka theih thak hi le bel lawm teelna zong maw, Pasian sungah piangthak, Pasian a it lawmte mah tawh kikholh ciang a ei zong i Pasian lamah kina khat zaw gen dan ning thei. In lawm teelna thupi zia zong tutung thei thak i ngei maw. Lungdam mahmah ei. Tuni ah ciangnu tawh hong lungmuangsak cih la tawh Pasian min phatna hong nei nuam ung. Tawmkhat kong gen dia, a heh simsim tam ci ven maw. Kei bel i siang gen leng i vai kiciamsa khat pen tua dan a hong hih vat ciang a kiheh mah e. Ahi hang a tutung pen ka lawmnu'n pen ken pen i bang a le ei sungah zong maw kikholhpih lawmte ken zong dong kha citciat kha lo. I kikholh ciang a nang na piangthak khin hia, na tua ci khin hia cih pen kidot huai mahmah maw. In ken la thei kha lo in, ahi hang a Pasian in ama lunggulhna tungtawn a bale lunggulh ngiat ahih ciang a maw, in kei tungah zong a maizum het lo a e, hong gen ngam hi ta ih cianga, aw, amah lunggulh mahmah hi ta ih cianga ci, ken zong la deihsak maw. In, nang om suak inla, banga le kei a lem dandanin maw. Banga le hi an puak khawng maw, bang khawng ahi zonga, ai kei le zong kei guak zong ciah mai thei maw. In, tua dana kiho kik inah, in, ka lungdam mahmah maw. In, na heh simsim keng ei. Ka lungdam mahmah ei. Leitung nuntakna ka gelgel ciang, tom lua e, tom lua sang e. Hih hang lungkhamna ka tuah hun ciang, zankal khat zong sawt lua sang. Khamna in kibang hong khen hun ciang, dah lua in luan khin uh zel hi. Dahna natnate ka tuah hun ciang, khamsate lenna ngai ve. Hong lungmangsak ka To Jesu hi, a min phatna ken sasa ni. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu'n hong huh zel. Hong honpa sung na simnuam thei leng, tawntung lungmuanna hi. Khamna in kibang hong khen hun ciang, dah lua in luan khin uh zel hi. Dahna natnate ka tuah hun ciang, khamsate lenna ngai ve. Hong lungmangsak ka To Jesu hi, a min phatna ken sasa ni. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu'n hong huh zel. Hong honpa sung simnuam peuh leng, tawntung lungmuanna hi. Leitung nuntakna ka gelgel ciang, tom lua e, tom lua sang e. Hih hang lungkhamna ka tuah hun ciang, zankal khat zong tom lua sang. Hong lungmangsak ka To Jesu hi, a min phatna ken sasa ni. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu'n hong huh zel. Hong honpa sung simnuam thei leng, tawntung lungmuanna hi. Hong lungmangsak ka To Jesu hi, a min phatna ken sasa ni. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu'n hong huh zel. Hong honpa sung simnuam thei leng, tawntung lungmuanna hi. Hong honpa sung simnuam thei leng, tawntung lungmuanna hi. Phat Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Kei zong ya, Sani ni zingsang, Sani ni sun teci na pang khin ahi zongin i lungkim thei tua lo, i lungdamna pen maw taw. Ya, sanggamnu teci hong pan ciangin ah, ei bek lungdam hi lo, van a i pa bangzah ta lungdam lai. Pawi na kikham ding hi zen ahi ve tua ni, i pianthak ni pen. Kei zong ka kikhel ciangin ah, nidang pen gen pah suak ni in ah. Tuni bel kong teci pan sawm in, zan ni siapa kiang zong hun ngen in ah, zing ciang teci kihong ding hi ing ci ciang a, aw lungdam ei ci tua tawh hi in. Zan ciang a thu ngen in ah, kei kia om in ah, a cidampi pen Satan in na sem nuam hi ven, khuh ziau e. Ka laisai hi peuhmah tawh kei mi mai ah thu gen leng lem mawk ding maw, Topa. Piangthak ta i ciang i sungah khamuanna bekbek om a, upna vive om ta e. Satan nasepna in tuh zo nawn lo ding hi ta e ve. Tua ciang a, Topa hih zingsang ciang omsak nawn ken cin, thu pia thu ngen. Tua tua hih zingsang khuavak ciang om nawn lo. Tua na kipan suak ni in ah. Tua pen tua ciang hi phot. Tua ciang a, kei pen nidang a piangthak kisasa maw. A piangthak kisasa. A piangthak na kisasa kum 20 le kum 7 le kha 5 sung bang a piangthak na kisasa. Ka nuntakna a lang a bei, a bei mang hi ta maw. Ahi zong a, la khawng sa thei, kei pianthakna pen worship khawng a kibawl, ahih kei leh kah theihna zong, kah theihna khawng pen kei piangthakna a kina sasa, nidang pen khamuanna a ne na kisasa. Tua pen hong pai toto in ah, hun hong pai toto. Tua ciang a ka nuno mah in, na pianthakna tawh kisit tangtang un, no le no, Lai Siangtho zong na kisit phapha un ci ci. Tua ciang hi mah ve aw ci, kisit toto. A piangthak mah kisasa lel, ka piangthak mah 2019 ciang ciang in zong kam tuam pau a ngah mawk kai ve, kei piangthak lo, khamuanna nei lo. Cih dan sawlna khawng zong ngah, cih dan hong hi to in ah. Tua ciang a hong pai toto in ah, kei pen a piangthak mah na kisasa, ka hun tampi tak na bei to, tu nung a pawlkhat tia ding in ah lepchia pen panauh bawl zong mah taw, a kimawlna a zang zong om. A hiang a nung a, nung sung teng lepchia thu hong kigen in ah. Tua lepchia thu hong kigen ciang a, hih lepchia hong tung mawk leh a masa pen, kei pen a piangthak ka kisak mah bang a ka sanggamten zong, ka sanggam teng piangthak khin ta. Ko unau 10 pha, 10 lakah kua, giat piangthak khin dan ahi ve. Tua pen kei le ka sanggamte a piangthak khin dan in, tua ciang a kei zong piangthak mah kisasa, tua ciang hong pai toto in ah, tua lepchia thu hong gen ciang a, ya, ken pen leitungah gimna lianpi pen hih thu um mi khempeuh zong thuak ding cih dan tawh ka lung a muangmuang hi lele, a piangthak ka kisaksak hang, a hiang a, ya, ka nau tulpi in ah, tua dan tua dan teng hi ci a hong gen to ciang, aw hi mah ve cin, tua lepchia thu tawh hong kizom to ahi ciang a, tua lepchia thu, lepchia hong tung ding ta, tu kha 13 ni hong tung ding hi ta, cih pen kigen ngeingai, ai, lepchia hong tung mawk leh kei bang ci, nidang a pen awlmawh lo e, sih ding lau ta. Ka kha pen lungleng sawm hi ta hi ve. Ka kha lungleng sawm, ka sanggamte ngaih sawm. Ei, hi peuhmah, kei piangthak lo maw leh ci. Tua ciang a lepchia hong kilat leh eimah bek cian ding. Ahi ciang a ka lungleng ta, nuai Topa kei piangthak kei ngei ci, kei le kei kisurrender ta Topa mai-ah. Ka kisurrender ciang a thu ngen. I lunggulh zahzah Pasian hong pia ahih dan maw, Kha Siangtho hun, Kha Siangtho a hun ahih mah bang a, Kha Siangtho zong malang a lunggulhte tungah. Tua ciang a hun hong pai to in ah, hih MMC, hih Malulia MMC te biakinn ah maw taw, tua ni a Siamah Zamnu, tu kha, kha ko kha, tu kha a dei ni 9 ni a, ni 8 ni nitak pan a tua amau hun na nei in ah, tua ciang a ken tua nitak pen, sun pen tentan lap lo nitak ciang kikhawm phei in ah, lunggulh kai ciang a kikhawm, a piangthak zong kilamen lo ci ziau ni maw. Tua ciang a, a zing ciang in ah, zut sen tha in ah, tua teng a pai phei in ah, sun hun man. Tua ciang nitak ciang a inn ciah nawn lo a, gilkial pipi ma delh suak, nitak nai 8 ciang a hun kipan ding ci tua teng ah. In, ka piangthak loh lam pen kei le kei kithei ta. Topa, tua ka pai ni ding zan in, Topa, na khupkhiatna lungdamna thu pen kei tung tungsak in, kei a piangthak lopi a piangthak kineih khemkhem kha hi. Tunin nangmah Kha Siangtho ka nunna hong luah, ka nuntakna hong luah ngiat tan cin ki-ap kai ve tua ni. Tua ciang a, a hua teng a ka pai phei uh ciang a, thu kingen, ka tut ciang zong, Topa, tuni, tua thu kigen ding pen ka nuntakna kei a ding nungtasak ngiat in, kei a ding hisak ngiat in. Cia tua kha an kigente pen kei a ding hisak ngiat tan cin ki-ap, tua ciang a thu hong gen toto. Tua hong gen toto in ah, tua Kolose sungah zong tua numei paktat nu khawng zong gen to, hong gen to in ah, ei pen mihing pen kicinna om lo mu, tua piangthak lo i ciang a zong kithei semsem e. Tua ciang a hiah, Mate lian 27na sungah man, tua sungah bang, tua Jesu pen si takpi khin a, puan kalaka puan dalpi nangawnin khenkham phal phel nih kisuah khin zo cih pen hong gen cianga ka laisai mawk peuhmah, nidangah i zakzak kei tungah ken tun la taktak ta, kei a dingah la taktak ta, mawhna om nawn lo hi tai ve. Tua zong kiphel khap zo ei cianga mawhna om nawn lo, kei tungah mawhna teng, Pasian in ka mawhna teng singkhuam tungah hong lakkhiat khitsak zo cia nak tel mahmah e. Tua cia ki-apna hong sam, ki-apna hong sap cianga tua ka tel cia ki-apna hong sam cia man zong Jesu sam un ci. Tua cia Jesu kisam mah. Tua ka sap cianga nidanga piangthak i kicih cianga bangmah kimu thei tuan lo ci ni ei. Tua nia pen Jesu sam, Jesu pen, Topa Jesu pen ka mit ka sin pen thu ngen, tua laitakinah a khe pana si tukilh tawh kikilh mu lian kai ve. Tua pen a sing leng, a sing leng tua cianga ei khut ken hi dana ka laptoh pen kei dinga ka kingaihsut cia ken thuak zawh sawm lo. Tem tawh i at khat pen naknat citaka naknat maw taw. Ei mawh nei mi, amah mawh nei lo mi, ei a ding thuak, hong thuak cih pen nak tel lua kai cianga, aw, lungdam mah zen sing maw Topa, kei mawhna tanga nang singkhuam tunga hong si ci. Tua cianga a khut hong paito kik, a khut muto kik, a ling lukhute muh cia kiom thei nawn lo. Ei leitung mite mawhna bangzah ta i nei zaw Jesu in hong ngida maw taw, a nuntakna hong pia, Pasian a tapa khat bek hong pia, a sisan in ei teng lei zo hi cih pen up citaka um. Tua nia kipan a um. Jesu gumpa honpan tan, 2025 kha 9 kha Dei ni 9 nia kei pen ka nuntakna pen vangam tung taktak ding, vantung tuuno laibu sungah ka min ki-at taktak hi ci tel citaka tel. Tua cianga ka tel cianga, ka tel khit ciang zong i lungdam luai cianga ci ni ei. I lungdam inah kei pen khamuang mahmah ta. Ka khamuan nidanga pen ka zuaupi ai cianga i pumpi zong kikhel, i lungsim zong kikhel, Kha Siangtho mun luah taktak ta. Kha Siangtho mun luah ciang nuam citaka nuam. Bangmah kuamah zong kiawl mawh nawn, len ding bekbek hi ta. Leng nuam hi ta, zan citaka zang i sungah i awm sung nop citaka nuam. Kha Siangtho hong om ta i cianga. Tua Kha Siangtho inah inn ka tun cianga bang a lang hopih hiam cileh kongpi kihong san om a ci ka lungsima suah citang suak. Tua cia, tua pen inah hotkhiatna zong mite khempeuh tua kongpi a honsan om hi mate. Tua pen suak citang suak kei sasa. A la zong a lo laimal zong en kawm. Aw, nidanga ken mi a ding bat saksak hi nga. Jesu inah tua kongpi a ding a paisa ang kihonsak. En bang hang sang zo lo, tun kei a ding ken sang taktak ta ing. Cia lo ka lungdam tua, tua ka hi, tua ka sana kipan tua la zong sa. Kha Siangtho ompihna zong ngah kap citaka kap. Kuamah zong awlmawh nawn lo. Hih la ka sakna le kap citaka kap. Tua cianga tua ka sa i san Jesu gumpa honpa tanpa i san cia i pumpi kikhel, i gamtat dan zong kikhel, i lungsim zong kikhel, a thak nun, a lui nuntakna pen a thak nuntakna ang kilaih. Tua cianga nidanga mi i muhdah khawng zong om maw, mihing pen kuakua hi ding, tun zong hih sungah zong om ding. Tua cianga pen Jesu pen i sungah hong ten taktak cianga mawhna aman singkhuam tua hong maisak zo ven, singkhuam tua kilhcip zo ven. Ei leitung mite in bang hang mawhna, mi mawhna maisak lo ding. Aina, tua pen ka lungsimah suak citang a suak, nidanga ka mi muhdah khempeuh zong mai cing nawn lo, a maisa hi, gengen ding zong hi nawn lo, mai zo, en cing leng Jesu in bang hang mawhna hong zing, a na khat a um lo tawh kibang kik ta maw taw. Tua pen mai citaka mai, tua a mai bek tham lo leh nidanga ka nu le ka pa pen ci ni ei, kei pen ka neu kipan zu le sa kham thei guih thei a zang hi lo. Innkuan sung pan a zang tuan lo. A piangthak mah i sak tohtoh cianga. Ahi hanga i nuntakna sungah Jesu nei lo, hua lai nei lo i cianga i nu le pa zong kikhasasak thei. Nu aw pa aw ngai ing, ka mawhna hong maisak in cih ding pen kihaksa kisa mahmah, piangthak lo. Ahi zonga tua ni a kipaninah mawhna mai zo, nu le pa kiangah thum ding om ta. Phone call pah, a zing, tuni bel call phone lut lo ai ciang, a zing ciang call inah. Ei, kei nidanga piangthak kisasa ngen nu le pa aw, ka mawhna hong maisak in, tun kei gupkhiatna lungdamna thu kei tungah hong tung taktak ta hi, ka lungdam lua hi cin khitui naptui luang gen. Amau pen bang ci hiam cih, a maisa hi. Nang nong cih ma pekah a maisa hi hong cih pen ka lungdam lua. I nu le pa nangawnin bang mawhna hizah i neih ding pen hong maisak zo liang, vana i pan bang hang ei mawhna teng maisak zo lo ding cih pen na khansa lua. Ka lungdamna hong kibehlap toto. Tua cianga tun, nidanga i lungdamna pen ahi ci om ziau ci ziau ni. Tua Jesu i sungah Kha Siangtho hong luah cianga si leng vantung tung taktak ning, lepchiang tun ning ngaklah lua tun. Hong tung hi leh kei pha ding. Si leng lau nawn lo, leitung tawh kibuai nawn lo. Tun leitung tawh ka lungsim ah buai nawn lo, leitung kihta nawn lo, sih ding zong lau nawn lo, leitung buai nawn lo. Tua leitung ka buai nawn lo pen bang hiam cih leh sum le pai zong lunggulh nawn lo. Nidang sum le pai lunggulh. Sai bi sai khawng zong hong awng mian tuan lo. Sum le pai zong taka zong awng mian tuan lo. Tuate pen bei ci taka bei. A masa in Jesu in eite hong tankhia ahih leh bang hangin thong sunga om khamangthangte vei lo ding i hiam? Ka sanggamte vei mahmah tun a piangthak lo zom. Kei piangthak ka gen ciang ka sanggampa a pasal a lina pen kei piangthak nai kei ngei, nang dan na hih leh ci-in kiphawk pah. Tua cianga kei zong vei ci taka vei. Ei gupkhiatna ngah khin inah bang hang leitung tawh buaibuai nawn ding? Khamangthang vei at, sanggamte at, upna khai ci tua thunget ding bek om. Pawlpi ah thunget ding om. Leitungah khamangthang hotkhiat ding bekbek ka lungsim ah om e. Tua kipana ka lungdamna lian gen zawh ding hi kei. Ka lungnuam tun zong a si leng a kihna lo lo. Ya, highway khawng kan le nidang a vo sa mawtaw khawng tai pen. Ei, kici e. A hiang tun pen khamuanna om ai cianga sih ding kilau nawn lo ai cia. Kipai hiathiat lele. Awlmawh nai nawn lo e. Tua dan, tua zah liang dong hi e ka nuntakna. Topa in minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Mimal kim a khanglo kim dingin Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua zah ci ni leh. Ok. La sa ngei lo ka ci maw. Na khat. Ei mite pen piangthak kisa piangthak lo tam maw khang mate. Pa tau huai ei. Dena ka pianthakna bel teci pang pak ning inah. Dena i lasak pen e, tua Who You Say I Am a cih pen na thei uh hia? Tua pen hi na maw ka pianthakna. Amah pianthakna thu bel i theih thei na maw i neu tung pana Sunday school pana i cepte hi nanga tua in lawng cih khat teci pang pak ning inah tua cianga, zania pute Khuado khit cianga ka ciah leh pute land block tawh kituak in a maw. Tua cianga man in cei ka cih leh man takpi e. Man sau vei bel man lo maw, minute 3 khawng. Man vat inah tua cianga license cinah ken zuen kat. Siaten bel sum tawh thu ziau ding cinah ken bel thu, sum tawh thu pen ut lo e maw. Siam vet lo ka thu sawm le thu ngam lo e. Sum tawh thu pen zong hoih kei na Khristian te din. Ka thu sawm hi na maw anga sum ka piak le, sum ka piak sawm le hih ngam mahmah lo kai cianga zuen kat lak ziau inah. Aw, nang zuen kat nei maw ci he ci. Pai o ci ziau ai cianga. Zong lungdam lo inah sum pen hia mai-ah om ai cianga. Sum khawng phorh mang tai ciang, eni tamau a ka ci leh, tamau ci. Ok. Tua cianga kei zong pai ziau maw. Amah bang piangthak het lo di ci leng citak mahmah mate. Tua khat etteh ne mate, piangthak ten, tua teng ci ne leh. Zaknop thei mate, teci panna gupkhiatna thu ngahnate pen i zak pen khum mahmah maw. Ina kei zong sian hoih tuni beng kikhawm zo het kei in cin zani amah zong a sang minu tawh kal khat sung bang khualzin hi inah hong tun phet, zato ah ang zui in ci kaih cianga zan thapai maw. I mu vet lo i cianga zong kikhawm zo lo hi hin cin amah zong camp pan hong tun ciangin a nu ken khamuanna ngah ang ci inah ka khut uh beng khawm maw. High five kipia ngiat inah a pi zong om inah tua hi i ngak lahlah i lungdam luai ci inah a pi tawh, a ban mate i sep ding gupkhiatna khamuanna i ngah khit tak ciangin ah Topa mah mun i piak kei leh i gupkhiatna i khamuanna pen dawimangpa na bang dan a mun hong la kik thei hiam ci ei zongin ah tampi tak i siaten ngen khit banah ngenpih kik inah tua khamuanna hong ngahsak i biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Ko innkuan a dingin ah zong tua youth camp pen manpha mahmah hi ci hih mun panin ah Topa hoihna teci hong pulak masa ing. Tua ciangin ah zani pen ko khaino tualpi na pai hi ding, hih pan biakinn thungetna man ciang ken la, kei inn ciah man nawn lo ka hih cianga zong thei kha man lo inah, nai 7 kim cianga phung pai inah, khaino a khe liam inah et zong ki-etsak ngam kei, a si tam luanglua hing ci inah, tua cianga bung le banga kei zong mawtaw sam inah ciah phei no inn pan inah nai nai mai hang pai unla, kei hih pan mawtaw tawh pai suak ni ngei ci, tua tengah pai inah siavuan ten dat man teng zaihsak inah, hih pen zato pi inah pai kei vua leh, amah a dingin a lauhuai inah a nguh pen nidang ciangin a kum a tam tak ciangin ah, hoih lo ding hi, zato pi mah na zuan un hong cih tak ciangin ah, inn ciah masa photphot ni ci inah, inn ah ciah inah. Tua laitak an hong ne inah tua teng tawh om to inah. Ka nu khia bang ci ka hiam cih leh, a tuni a lungdam kohna sanpiu khawng pia kei a, a bang ci ka ni a ci e. In ka nu la a dam kang tung, hong dam khit, hong dam ma biakinn hong tung cil hi panpan. Cih khawng ka lungsim sungah tampi tak dotna tampi tak hong pai to e maw. In tua ciangin ah an hong ka kham uh ciang zato lam va zuan inah, zan ihmu, ki-ihmu thei tuan lo, ihmut theih nading mun zong om lo, tutna tungah vot cih takah vot inah tua mun tengah om to inah, siavuan ten a hoih penpen mah in hong bawl tohsak inah, tuni sun 11 le lang kim ciangin ah operation hong bawlsak inah, cidam takin ah inn ah no le no inn ah na kikem un, zatui zaha tua teng ci inah amau hong pia inah tua teng tawh in cidam takin ah Topa hong ciahsak kik ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ing ei. Hih munah bang phawk ka hiam cih leh, Late 27 tang 1na sungah, a neu 1na sungah maw, tua zing ciang hun a ding kimaselh kei in, tua tu hun le tua hun kikalah a piang ding thu bangmah na thei kei hi cih pen, phawk mahmah maw. Hih hun sungah, zato sungah lungngai kha mahmah ing ka nuntakna sungah. Hih in tampi tak hong phawksak maw. Khat veivei i nuntakna sungah ei le ei i kimaselh khakna zong om kha ding. I nuntakna ei khut sungah om lo a, i zing vaigelna zong ei khut sungah om hi lohna pen Topa in phawksak mahmah. Tuni bang diakdiak bang kei bang biakinn a lunggulh mahmah maw. I pawlpi in ah kum dangin i ngah zawh ngei lo khat pen, i ngah pen kei angtang pha deuh e maw. Ka lungdamna zong bangci dia lian deuh le kilawm liang e, ka lungdam mahmah maw. Leitung lam hi napi in ahi zongin ah, hih khempeuh pen Topa ompihna le Topa tonpihna le Topa maipha lo in ah bangbang i sem zong gualzawhna om hi kei. Tua ahih manin ah Topa in hih ciang dong tonpih pen lungdam lua i cia zong, ei zong kipahhuan nuam zong kihel nuam mahmah ahi zongin ah Topa in ah tua ding kulsa lo hiam bang hiam thei khang in ah zato lam hong hei phei ziau in zato sungah, kizang kha in ah tua munah in Pasian in ah a kammal tungtawn mah in ah zong hopihna tampi tak ngahsak kik ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko ing ei. Tua ciangin ah amah operation lut in ah, a vai ding teng kong khak ciang ken kha in ah, a sai thu ding teng hih khit ciang a, ama tutna ka khan mah uh ah tua ka tut kik leh a sawt lo khat a pite kum malite maw, kum 70 kim khawng khat ang hin teh tua ang lut in ah a huh ding a panpih ding om lo mi khat na hi e maw. Tua pen an na ne khin hiam ci kei hopih masa e. Tua le ken ni nai lo in ahi hang a ken ne khin mah ing ci e maw. Tua le kei ka ngilkial hi, an hong pia in ci e. An hong pia in ci, tua ciang a koi le bang luh na hiam hong leisak ning e ci in ah ken zong sai a va pai in ah an pia in ah an leisak in ah tua teng pia. Tua khit ciang a siavuante lakah, ka vai ding pen hong dotsak in ci leuleu ve. Tua ciang a dotsak kawikawi a leng tawh sawn in ah, amah pen leng tawh kisawn, leng tawh hong pai ahih ciang a leng tawh sawn in ah tua teng hih tosak in ah. Tua teh siavuante in ah bang ci in nang hih bang hang, na sanggam maw kei leh, na nu maw kei leh, na pi maw cih dan khawng ang dong e, hi lo hi, aman huhna ngen ahih man ken a huh pak hi ing ci in ah, tua teng tua pitek nu in ah muan cih takah thakhat ang muang pong mawk e. Tua pen den ciangin ah no man leu cin ciah ding mawng ci in ah, he ciah ding hi ung ka ci a leh kei man lo in ang ciahsan ken ci e. Tua kei man lo a nang ngak a ei zong zan thapai om khin ci a nop hi zah ta lai lai a ci khat a lungsim sungah i dawn kik loh hang om e maw. Ahi zongin ah Topa in a hoih penpen lampi hong honsak in ko man siang mah a amah a vai teng na man maw. Siavuan siamahte khat in ang sam in ah tua siamah nu in ah sam in ah siamah nun ken hong sawn ning a ci pen ut lo in nang sawn in ci e. Tua ciang a van teng bawl saksak in a tawpna ciang a tua siamah nu mah ken siamah nun ken sawn ning ei hong ci in ah tua teng tawh ka gen nopna bulpi in ah tua teng sem ing a ci hi lo in ah Topa in ah koikoi a om ta leng a kisapna mun man ah hong zat seih lekdak pen kei ka lungdam mahmah maw. In ah khaino pen i siavuante tawh ken Mali pau a ken paupih vet lo, amau Mangpau a amau le amau kiho thei. Ahi zong a Mali pau a Malite khat mah ken va hu thei kha kik kai ciang a. Tua mun a pen aw Topa i timing i cih pen, Topa i gelna i cih pen khat veivei tak ciangin ah mihing langpang panin ah kei langpang panin ah zong ka lungsim a pen thingkhawm uh ta pen tampi tak ngah e maw. Bang hang hih bang dinmun ah tuak den. hi vatvat den cih pen ka lungsim tampi tak kilai kei e maw. Tua hi tak ciangin ah ahi zongin Pasian tate pen Pasian in ah ei adingin a sia khat a gen loh lam pen Topan telsak mahmah maw. Sia penpen hi i cihna munah zong Topan a hoihna mah hong kilangsak nuamin ei tungtawnin mi khat in ah phattuamna noptuamna a ngah nading lampi hong tawnsak hi cih pen tuni in ah a thakin mukhia ing. Tua khit ciang tua kikal tengah kei zong ka gilkial ahih ciang an va lei ning ei ci, va lei dingah ka pai pusuah kik in ah tua maitai lo khai ding ven den a ngai nui ngai nga ngai in ah Bible study a piak pen kei hong lawng kha lua e maw. Ci pen tuisuah in ah a alna om mite adingin ah lim puam beubo lo ding a ci pen in kei hong sukha mahmah e maw. Tuni kei zong na puam khai dih veng. An sai khat, an sai ka paito leh leng khat tawh a tu India te khat nuam in ah tua in he maitai ve cia pai ngeungau ung ci he. Tua pen ka lungsim ah pen aw min pen hong en mahmah ahihna pen phawk e maw. A bang hang mai gum ngeungau a cia pai nang ci e maw. Ka lung khat pen tua in pen aw i hihna bangbang a pen maw tua pen kei a thu ngaihsun lua e maw. Ai a man bang ai maitai ing sa vet lo dan ai ve zong a kithei ngei zong hi lo zong a kimu ngei zong hi lo. I hihna bangbang a ci bang a mate tuisuah den a i al ding mate thu um mi thu um lo mi ahi zongin i hihna bangbang mite adingin khuavak le ci bang a i al det ding pen i maitaina khat in pen mi pen na lungdamsak na nosuahsak ahih manin ah tua zong kiphawk thak peuhmah ing ei. Maitai siusiau mah a mate bangbang tuak ta le hang i tuahna thu khempeuh ah Topa mah focus a Topa mah i cih tantanna in ah ei adingin ah Topan a hoih penpen hong gelsak den hi cih tua hong pulak ing. Tua ciang khaino pen ama i a liam pen bangin hong sukha hiam ci leng la a liam penpen in zong thei lo dihdih ahi cianga tua siamah siavuan ten ah a nguh tawh a thangui tawh lawng i thih kha ahi cianga tua pen nidang ciang i a khepi hi dan a tangsak kunsak le la kun thei lo daksak o dak o i ci to o ci leng la ngah lo ahi cianga a tua hanga zong pen amau lunghimawh maw naupang lo mahmah lai hi manin ah cih tawh zong hi na Mai kha 13 ni dong ciang sang zong pai thei lo ding, sang zong kah thei lo ding cih khat ahih manin ah appointment zong om lai maw. Tuate ah zong thungetna hong phawk un la Topa in ah cidamna teng piaksak a sang kahte maban cidam takah a zop zawh nang le hih tungtawnin ko innkuan mahmah in zong Topa sungah Topa lo, Topa nang lo tawh ci-in ah Topa mah ka buan ngaungauna uh a suah semsem nadingin ah thungetna hong phawk lai un cih ken. Tua teng Topa hoihna hong pulak ing ei. Topa in malkem khat ciat thupha hong pia hen o. Lungdam ei. Zia ang kigual phei ziau veu a. Ina teci pang ding, pang lo ding ci ngaihsun sun ina cihtak sa mel lo e. I tulai nat gual khawng mah ina a hianga no a dinga cihtak lo hanga e a nate a dinga cihtak ai cia maw. Pang mai ning ina tua nunga youth camp pai ding mah a Nipi ni, Sani ni zan la taih khit ciang ka om nuam mel lo ina dam lel ning ci lum ina. Ciang Nipi ni a tun ding cia, Nipi ni cianga dam lo ta ina kikhop tuak ciang lum ina. Tua teng pana Nipi Phuak ni ciang la thusin pai ding hi ta i cia cimawh pian ina. Nipi Phuak ni pen ka birthday tawh kituak ta lailai e. Bangmah i bawl lo hang i birthday cianga dam sisel leng nuam e maw ina. Tua pen Monday, Nipi ni sun nai 3 khawnga pharmacy a pai ina zatui lei ina a hianga dam tuan lo, themcik nuam tom zan cianga ka cisa gawp mang i cia. Monday ni cianga zisang tunga zan thapai zato bek lungsim khawng om kei maw. Khuavak maimang le cih bek ngaihsun cih ina teng pana khuavak cianga nung kha, khasum ka zat nang ka thei lo pawl om lai cianga tuate pua ina tua teng tawh zat sikhan a pai maw pana ina pai ina tua ka pai cianga zatui kisun ina ciang zatang pawlkhat pia ciang khangno thusin zong i lawmte kiangah kei pai zo kei mai ning ei. I Sia Den Bawi ni nih ni ciang pai ding ciang tua teng pan zui mai ning ei ci gen kei ina cianga nai lang khawng nai minute 15 khawng ka tawng a ciang ka ci ong nuam ziau e. Nuam cia phamawh kei kithawi kik mai ning ei ci ina van teng tawh kithawi bubu ina zatui teng tawh datsa hon khat pua ina kithawi phei gawp mang e maw. Ina tua teng pana ama teng pan zong ciah cianga camp man ciang zong ni li ni khawng zong lum lum cia bia sun thapai ina Pasian in damna hong pia kik maw, ka lungdam mahmah in ah, tua teng pan ah a dang khat zong teci hong pang lai nuam in ah, i Pasian thupha tawh mah le i nunga lawm mi khat in ci mai ni, a mi khat in ya na delh phah lei nang ci sum pia e. Ciang a kei zong kisam kei ci in ah ka piak kei leng tai, na tai khe vilvel ziau i ciang a. In ah na sang mai ut lo pipi a. Na sang mai in ah tua teng pan lei maw delh phah, pan a din dah pan 2,300 man te ci leng ka lei. 270 tawh dek in ah ciang a. Ka ngah ciang a Grab ka sap sawm le ka sum puak teng kicing lian ahih ciang a sam nawn lo mai in ah pan a in dah buta dong pua phei liang tawh pua phei hi sia. Meileng tawh, meileng sung ka lut le mi en ngeingai e. A golpi tak ahih ciang a. Ciang a meileng buta pan zong sia bang kici ta maw ci in ah khua hek kei CCTV tawh en zel. Ciang a ei pua phei in ah ia inn tung dong pua to ve. In ah ka ci dam mahmah hi inteh. Pua zo mahmah in ah, in ah Pasian in thupha hong pia maw, in ah hong piate zong Pasian in thupha hong piaksak hen aw maw. In ah lungdam, Pasian Topa hoih hi. Maw. Halleluiah. Damna hong pia i biak Pasian min phat masa ngei maw. In ko zong ka lunggulhgulh unau a maw Pasian min phat khawm dih cih tuni kim thei kei man un ah a om teng maw. Ken guan un ah, phatna khat nei nung ei. Hong pai vo la guai. Amah nang hong ompih, amah nang hong it veve. Lungsimte tumin hong phan ding, khutte lamin hong phan ding. Khum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. A haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pekpa kong sapna nong za hi. Kuamah lawm nong ngei lo, mi phakte na lawm. Suang tawh den ding numei, a mawhna na maisak. Meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. A pangna numeinu na khe pen na namsak hi. Lungsimte tumin hong phan ding, khutte lamin hong phan ding. Khum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. lungsim tawng pen pan kong samna dong za hen. Citui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Kumtui bang a luang den, nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in a niam pente nong it hi. Musicte tumin hong phat ni, khupte lamin hong phat ni, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. A haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pen pan kong samna dong za hen. Musicte tumin hong phat ni, khupte lamin hong phat ni, khum ngaungau sa ing Jesu kei nong itna. A haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pen pan kong samna dong za hi. Lungsim tawng pen pan kong samna dong za hi. Halleluiah. Ken teci pang sok vet ning a. Kei pen a piangthak khinsa in maw. Piangthakna sawt tektek ei cia, tha lah tektek ei maw. Cih danin tek vai gawp lai cia. Ng sumang ei. In Pasian thu hi ta leh, i nuih buabua pongmang i lungnuam den lo ei maw. In i tha nem mahmah in nunga khangno thusin zong ka tha dahpi e. Pai lo lel ding maw le cin, off day la ka nget khisa i cianga pai veve, tha dahpi a pai mai a maw. Pai mai ina, a hianga siapan thu hong gengen in piangthakna a kip mahmah lam bangci di a, piangthak kik ing cih dan om lo in maw, kibang lele. A hianga a nitak cianga Sia Thang Tat tawh counseling bawl kik in tu munah bang tha ka ngah hiam cih leh, na piangthak khit uh ciang na hawmna pen uh no tui bang hi leh, thawl bang hi leh maw. Tua thawl sungah no na thanemna uh thawl bang hi henla, tu thawl sungah no na thanemna uh pen bang tawh dim cih tawh tha hong pia maw. Tua hi ciangah ka dip loh pen na tam lo dan hin lungdam ei sia. Tua hi va kei Topa minthangna ngah ta hen aw. Halleluiah. Ken tawm a sawt lo ngen ning maw, tawm cik khat ka behlap nop. Nih om lai na ka ngen nop pen ngen nai lo khat ngen vot ding. Hi na, i ngen ngen sa mah bang ei zong a kisiasa i cianga 18 kum, 18 kum kei pen Genting Highland ah hi na ka sepna. Genting Highland pana Facebook pan lawmte tawh kitheithei, kitheithei cianga ka nasepna lah kei kuang sawp kai cianga ngim kisa pian. Tua teng tawh lawmte contact, contact ina ko kianga nasep om ven ci lawmte amau Lawang ah ngam sungah hi nasepna uh. Tua lai pana Lawang ah sem, Wading sawn ah sem, tua lai pan lawm teng tawh kithei kik, kithei kik, kithei thei. Tua cia Wading sawn pen i mit lem vet lo ahih cianga kei ut nawn lo, tua ciang ka puaisa pa kiangah Genting Highland ah kuang sawp in om kik nuam ing ci ngen kik. Ka ngen kik leh na sifu pa kiang ngen in ci. Tua leh ka sifu pa kiang dong ina hong pai kik ve ci, Genting Highland ah pai kik. Tua cianga tua ci pai toto, pai toto, ka pai toto cianga a tua Lawang mah 19 kum tung leuleu lawmte kiang, mawtaw hawlte kiang, lawmte kiangah. Tua lai pana a zu zang ni suah sim a cih dana, ei zong zang ni suah sim duh duh dawndawn i cianga maw. Tua ka zumi ding uh bei zel ahih ciang kei zong zumi ding om nawn lo ta ahih cianga ka khut tan sawm, ka khut mete tan sawm. Tua le sawbuate khat le ya ko khuapihte khat in tua zumi ding lawmlawm inah khut me tan liang sam ding maw ci. Kei sang amau hong kun zaw lai. Tua banga kinungta hi inah, tua bang kinuntakna pan Pasian, kei zong hih lai pana kong kikhop leh pawlpi kiap leh ka pianthak, hih lai pan Pasian ka muhna maw, Pasian gumpa honpa ka up ka san ka ngahna, hotkhiatna ka tanna hih biakinn mah ahih man note i thungetna le note nong panpihna hang un Pasian i neih le i neih loh pen lamdang mahmah maw. I nuntakna nidanga i kikholhpih, i zu nekpih mi tampi tawh kithei mah leng, tuate tawh Jesu sungah i om teng tuate tawh bang a nidang i kikholhpih ngeite maw. Tuate in pen hong hopih ngam nawn lo, hong hopih ngam nawn lo ci ciang ei i nuntakna i lampi kibang nawn lo ahih cianga maw, hong kizak ta. Tua cianga i pianthak ma le i pianthak khit cianga i nuntakna pen mi hong muh dan kibang nawn lo. Lawm kihau zaw. Jesu neite bek mah in hong ho ngam ci maw. Jesu neite mah in hong ho nuam. I lawmte in ho ngam nawn lo, bang hang hiam cih leh i nuntakna i lampi kibang nawn lo ahih cianga. Topa hoih hi cih lo ngal ngen ding. Bangmah kici ngen leng ngen ngen ding om inah. ZCA te i thungetna pen pai mahmah hi cih, Pasian mu mahmah hi cih. Le kei i ka pianthakna tua nuniang thei i a mel theihte tua Pa Cin maw le tua pa tungah zong lungdam thu. Amah a om lo hang, amah USA tung khin ahih ciang amah a om lo hang lungdam lua ing. Hih pawlpi ah pen hong kikhoppihpih, hong kikhoppihpih, hong kikhoppihpihna pan amah i, ei pen zu ne a lam khiang a kitutu ahih ciang aman kikhop khawng na ut nang ci dihdih ahih cianga. Tua lai pana kei zong kikhop uk mah, la zong sa thei, la zong uk ngi thang tum thei cih dana kingen. Ka nih uh a kheu tua le zui ve ZCA ah. Cin, ZCA cin ah. Tua ciang zuizui, a khat veina bangmah ci lo. Tua ciang kikhawm a nung zuizui. Ei pen zu lo tawh kiom thei nawn lo ahih cianga. Tua le aman ei lo Pasian thu kiu, ei zong nidang a piangthak khinsa ahih cianga. Ama nung zuizui, zuizui, a nung ka zuihzuih cianga. Hih lai pana Sia Hau thungenna tungtawna Jesu Gumpa Honpa sang maw. Tua inah kei pen ka pianthakna pen a thu a ngen nai kei ni a la, Tedim labu 62, kei pianthakna tua inah la belsa nawn kei ni inah. I nuntak, nidanga le tua i nuntak, i pianthak ma le i pianthak khit a i nuntak pen i sunga a nungta Kha Siangtho le nidanga a nungta kibang nawn lo ahih cianga. Nidanga i theih ngeite, nidanga hong thei ngeite, nidanga hong zakta ngei loten Jesu i neih ciang zakta. Hong zahtakna uh pen nidanga tawh kibang nawn lo ci ni maw. Jesu bang hangin phattak hiam, bang hang belhtak hiam maw. Kei bang pilna nei khol lo. Lawm tua hih ni ang ci le hih suk thei ziauziau le. Tua dawn ni ci leng dawn suk thei ziauziau mi pawlkhat ka hih cianga. Ahi zongin ah Pasian hong itna le Pasian hong hehpihna i tel loh pen i nuntakna i ngen thei lualua kei a, i tel lualua kei zonga Topa hoihna, Topa hong itna le hong hehpihna i tel taktak ciang ngen, i ngen siam lo a kingen nuam ngaungau mah, khum ngaungau Jesu hong itna khum ngaungau ahih cianga. Ci-in ah tua teng tawh lungdam, Topa in hih bangin note, no Pasian mite tawh amah phat le pahtawi thei a, ama hoihna nisim ah a mu thei zel le Hih bangmah a teci a pang toto thei dingin nuntakna sungah nopna daihna note tawh Pasian sungah nopna daihna nguan ta hen cin. Note tung le Pasian tungah lungdam thu hong puak ing, lungdam. Halleluiah. Kei zong ka teci pan nop natna pan Jesu min tawh damna hi na. Nunga youth camp pana i ciah, ka ciah khit cianga kei zong i tun ni a kipan a dam mel lo khin hi na, tun ni zan zong ihmu vet lo. Khainote, thangnote zong ihmu sak thei lo. Ana huai peng man. Ka ciah cianga dam mel lopi ma nasep kuan suakin naicin dong sem zo a hanga nitak cianga gim gawp ina ni thum sung bang tua dana inn nuai zong tuak zo lo a ka lupcit cianga nidang peka khualama ka natna phawk kikin tua khualama ko tauleng gama singata giak ina nitak khuazin kuan nitum cianga kei khawl bai ina an huan dinga lawmten bel khuazin ciang khuazin zong sem ina tua cianga ke an huan nading tui tawi ina ka giahna pan vua nai, tai khat khawng a gamlatna tua tinga tui tawi ina nitum khin khua zing nai lo. Lui sungah aisakua khawng om cik dan nana hi ina ken tui dimdim tui dip kawma ka zun zong tha ka cil khawng zong sia kaih cianga tua cianga tui galan nih cycle tawh ka ten khit cianga lui sung pana a zang dide kim lai ka kahtoh sawm le ka cycle them zong kikhin zo lo ai cia ka nunglam ka et le la bangmah mu lo. A hiang bel tuakkhiana sit gai a veka sikseka bangmah piatana om lo. Tuang kik ka hih kik le them zong kiling lo ai cia cycle ka dek ung tho to maw ka ci teng ling ziahziah a ung len khot a om cih bel kitel ta ai cia ka mit tawh bel mu lo. Tua pana tuakkhiana hang gawp pong e Jesu min khawng lo gawp pong ina tua cianga tua dana ka tawlkhat ka ot gawp khit cianga san kik ina tua pana dam taka pai khia ziau ina ol taka ang pai leuleu. Tua pana buk dong tai suak buk ka tun cianga bangmah dang gen nawn lo lum suk pah lawmte an huansak lum suak tua pana cina mawkmawk kisa kei zong a dam kik ziau ding kisa ina dam thei lo a tua gim semsem a ka om cianga lawmte zong a lungnuam lo khua ang ciahpih ina khua pana zong kal khat bang tua banga kilamdang thei lo gim lam manawh semsem kaih cianga tua cianga innkuanpihte lungnuam lo in suangsanga sialamno zuan dinga va pai in tua sialamno a zuat bua le amah na om lo ina kamsang Pasian kamsang numei khat na om ina tua thu va kingensak kei a dinga tua thu ngetsak cianga aman zong thei ziau ai ve a man khat om hi ci tua pana ballpen tawh laidal tungah lai hong atsak ina hih Daisawmthang a mante tuni mahmah in na khah kei bua le Jesu min tawh thu kong pia hi tuni mahmah in na khah kei bua le hong kidawm lo ding hi cia lai hong gelhsak in tuang pia ziau ai cianga tua lawmten tua ka tuitawina muna tua lai va phut in tua a phut khit ciang bua dam vilvel ziau. Tua koimah zong lungdam ko ngei lo zong phawka zong ka neih khol loh pen nunga ka cinat cianga phawk kik sansan kaih cianga hih bel lungdam ko loh phamawh ai cia tun lungdam ko pan phingphing hi ngei. Tua le ka thangahna Lai Siangtho mun khat hong simsuak vet leng. Job a lian 14 a neu 7 mite a kiphuk khinsa singkung nangawnin lametna nei buanga a bulsel kikin nungta kik thei hi ci. Tua le Kala a lian 3 a neu 19 pan sim leng. Gimna ka thuaknate le inn le lo nei lo a ka omna pen gukha bang hi a tua pen a tawntung lungkiatna ahi hi ci. Hih Jeremiah kala ka sim sial pen kei a ding ngiat a la ngiat e ka nuntakna sungah kei zong nidang Sen gam pai lam Senpi thei mahmah lo lamgei khawngah giah nading ciah nading nei lo belh ding lah lawm nei lo kei beka Sen gamah lamdung khawn na na giak ngei e a tawpna thong sung nangawn na tung ina tua hih Jeremiah kala ka sim sial pen a thak a ka lungsim sungah Pasian hopihna ngah den e maw thathak ngah den tua ka sim sial khum sa ngaungau kia dinga tua ciang tawh na tawp lo i cia 21 pan sim suksuak leng ute ahi zongin ka phawk giugiau thu khatin lametna hong nei theisak kiksak a a bei thei lo Topa hong itna le hehpihna kizom paisuak hi a zing ni suak bangin thak tawntunga ni a hong suah pelmawh mah tawh kibang hi hi ci mata 24na Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi amah a muang khempeuh a dingin Topa a hoih hi ci tua ka thalak mahmahna kammal hin. Tua le Ka gen nop tam lai peuhmah phamawh kei a, lungdam ei teh. Kei hong ka teti kong pang nop pen, ken tua i camp kah pen hih dan hong za ngei lo e maw. Ka za ngei lo ci zang i neu tung pan bel thu um mi hi in tuang, hih dan khawng pen biakinn ah kikhawm ngei lo ka ciang a ken za ngei lo, ka vei khat zakna e. Ka vei khat zakna ci leng khial lo dingin tua teng tawh siapa in ngen toto mate, tua tak pana ngen toto in cia, kei bel a piangthak sa e maw, piangthak sa tua, tun bel ka piangthak limlim bel kei, tun kum 2 khawng hi pheng maw. Min bel a sawt mahmah ding sa, dei bel kum 2 nei pheng ci khat. Ina, siapa in ngen toto ciang bang mu ka hiam ci le pen, Jesu hong sepsak mate gupkhiatna pen, ama hong tatkhiatna pen bangzah ta muanhuai ci pen tel semsem e maw. Cia, koi cia i lungnuam deuhdeuh ci ni, a beisa zong a nuam lo kei, nuam in tua sang kikhanto e maw. Kikhanto ci khat i lungsim sungah lungmuang deuhdeuh e, muangna, upna khang deuhdeuh ci. Tua dan a hi in ciang zong ka lungdam mahmah na panna bel siapa in a bul pan kai toto, kai toto e maw. Kai toto ciang khauh tektek ci uh ni. Tua teng tawh kei bang lungdam ing ciang, tua teti pang hi ing ciang, cidam taka Topa in ka nute Malaysia mate tun hong tungsak in tua lungdam thu ko kawm ing ei, lungdam. Kei zong tawm hong gen ning ei. Youth camp pai mane, tun nitak bek kei bang ka aw zang thei. Tua zawh ciang pau zong pau thei lo mane, bukin hong vat in ah, buk khuh teng tawh sitlang gawp maw. In ka aw suak ngiat lo, ka aw suak lo banah inn ciah khit ciangin ah zong, a kal pikpek a mate, lumcip dikdek in ah, ahi zongin ah Topan mate damna hong pia in tuni takin ah amah mai teci pang thei ding a maw. Damna hong pia hun pha ngahsak man zong lungdam thu ko ing. Tua ciangin ah tua youth camp paina mate gupkhiatna kitel le tel lo ah, tena video a i et mah bangin mate, lawmte pen ihmut cim lo zong om maw, ko pen ka room uh nuam mahmah e, kithutawk mahmah in ihmut cim cih taka cim, ihmut cim lo liangin ah kei bang lumkhial e, lumkhial in kuamah kia zong gen tuan lo in ah. Ihmut cim lo ka hih ciangah ka nung pen ka liang kituahna nidang ah heksak ngei e maw, tua pen ka lupkhelhna pana na kik e, na kik behlap ah, ka aw in bang a le khuh cih taka khuh in ah ka aw suak zo lo gim cip e. Tua gupkhiatna pen kitel le tel lote ding di tua ci di a cin zong. Kei bang a pau zong, siapa gen, gupna ngah thakte mate a din uh bel thei tua zawh ciangah a ngahsate ci a gen pen na tel lo ka hih ciangah tucip e, ka nop loh teng tawh tucip in tua dan a bang khat cip in ahi hang hamphatna siapa tawh a tawpna ah kithuah khawm kha maw. Ngap lo behlap ah a tawpna kithuah khawm kha 12 nai 1 dong pia. In ahi zong Topa hoihnate tel semsem ing maw, Topa hoihnate tel semsem, tel semsem, theih semsem ka hih manin maw, Topa pen phattak ka sa a, Jesu pen zong teltak ka sa mate, ka tu dinmun le ka mailam hun khempeuh ah zong mate, tel den ning, tel phapha lai ning cih teci hong pang ing ei, lungdam ei. Halleluiah. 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 Teci hoih, teci manpha za i hih manin ah nakpi takin lungdam hang. Leitung khempeuh sangah a manpha zaw. Kha tampi hong pia Topa minthanna ngah ta hi. Piangthak kha nai lo a hong ciah kikte zong Kha Siangtho in khat pei ni ciah hong lawng ding a, na khang damsak ding hi. Halleluiah. Thu a kingenngen ahih manin ah nang na lunggulh nak leh Kha Siangtho in a hun a cin ciangin nang sem ding hi cih thang pia nuam ing. I thungetna hong dawng Topa minthanna ngah ta hen. Kei zong ka lungdamna teci hong pang ning ei. Luka a lian 7 a neu 50 a tawpna ah, na upna in nang damsak zo hi ci. Damna ka ngahna maw teci pang nuam. Pasian hoih sa ngiat in. Hih Malaysia ka tun khit a kum cina, cina pah ci ni e. Cina in damlohna tawh zuen kat zong ngah. Tua kipan zatui ne ciatciat, zatang ne ciatciat. Ina Topa, kei hih bangah zatui a nene ding hi lo inga, nang pen ka damna hi lo na hiam ci a kammal tungtawnah Topan khamuanna hong pia kik. Halleluiah. Hih zatangte ka nek manin a dam ka hi kei a, na liam mah hang kei a dam khin hi lo ka hiam cih khat pen Topa a thakin kiphawksak inah, tu kha, kha kua kha, kha thak thungen inah, biakinn ah giak inah, hih zatuite nek loh ding. Topan hong damsak khinta hi. Hihte hangah dam hi lo hing cih ka teltak cianginah ka zatuite Topan hong nesak nawn lo inah, tuni dong zatui ka nek mana dam lo, a dam ka hih loh lam maw? Zatui mana, zatui in damna hong pia hi lo a, Pasian kiangah damna om zaw ahihna teci hong musak inah, tuni dong zatui ne nawn lo inah, Topan damna hong pia, dam siang kiukiau ka hih manin tua Topa minthanna ngah ta hen. Lamdang mahmah hi ei. Upna i cih bel maw, a kimu lo ahih cianga, kimu thei lo, kilakkhia thei lo ahih cianga up hak hi. Ahi zonginah nang na up leh Pasian minthanna mu ding, nang na up leh na cidam ding hi ci ahih cianga, i upna in hong damsak a, i upna in khamuanna hong pia ahihna maw, teci hong neisak a, hong ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Ka lungdam. Halleluiah. Ken teci kong pan ning bel, ken bel kikah den napi inah, piang bel piangthak kei inah, tutung camp kah pen bang cia le, piangthak khin hi napi inah, bang hang mi langah gupkhiatna thu gen thei lo cih pen bang cia le, kei mahmah zong kipuahpha nuam e. Ei bek piangthak kici napi inah, kei bang nidang pen mi vei mahmah na tung bang cia le, mi ka vei lo zong sawt ta e. Ka vei cianga zong pen hong vei ngei cia zong hi sai lo na thu ngetsak inah, tung kikhel le pen ei lungdamna lian zaw maw. Tu ciang mi ka vei lo zong sawt inah, bang cia le, tutung camp kah pen lawmte tawh camp pai ma, group pan kiho cianga, siapan piangthak teng khen ding, tua ci tua ci ci cianga pen, ka lungsim sungah piangthak khinsa i hanga pen, banga le, gupkhiatna mah ngai kik nuam e. Bang cia mi tungah bang ci hawmsawn thei ding ci pen, kei nuntakna bang cia le mi tungah hawmsawn theihna lunggulhna tawh a pai hi zaw kei cia maw. Tua mah banga zeetna zong liam pah maw. Ka pai ma zong kiap inah, ka ni khat ni i tun ni zong pen Pasian ompihna zong ngah inah, ka lunggulhna banga zong Pasian hong ompih inah, a zing cianga pen nuamnuam hong dam lo inah, tua cianga pen bang cia le, Pasian in i lunggulhna hong thei cianga Satan in zong hazapa e. Tua hi cianga nuamnuam dam lo, citang dam lo, nitak an nek ding cianga siapa an nek ma nuamnuam dam lo ciah ding cih cianga pen ka khasiatsa suak lo e. Bang ci le kei ka lunggulhna pen Siapa i Pasian thu hong genna tungtawn a pen ken mi tungah bangci hawmsawn thei ding cih pen kei lunggulh lai ciang a, tua pen Satan zong haza e. Tua pen Pa Paute tawh bus tungah zato ka pai uh ciang zong bangbang hi leh Pasian i nuntakna la zong a pen ciah lo ding cih pen ka lungsim sungah khensat in a, tutak bang ci leh ka lunggulhna bangmah Pasian zong ompih maw. Nuamnuam zong a tawp dong a dam lo hang a pen camp sung hong ompih in a, a zing ciang a Pa Paute tawh nuamtakin inn hong tungsak thei maw. Topa tungah lungdam. Tua kong dinna hang pen bang ci a Pasian tungah i ki-ap nop bek zong pen zetna lian maw. Tua hi ciang a pen haksatna om lo hi lo a, tungah pen haksatna i zawh theih lam pen Pasian a thakin ama hoihna hong musak ahih manin Pasian tungah ka lungdamna hong gen nuam hing, lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa tawh lungdam ko masa ing. Hi na, kei zong ding lo ding ka cih hi na, piang thei lo ci mai ni maw. Nana kua le, mung lekin no a damte a dia cihtak lo hang, dam lote a dia na cihtak ai cia ci. Hi na, kei zong i camp khangno thusim pai ma pana tawmkhat kipan pianpian ci hi. In pai lo ding ka cih pian hi na, ngap mel lo in a, hang a la, pai lo ding taktak ciang a, in a ka hih ding la thei tuan lo e. Ka hih ding la om tuan lo si ai ciang a, tua ciang a la i a lawmte la, keima khom taka zong bang khat muang pha lo ci ni maw. Tua teng tawh i ciang a ka zuih loh phamawh in ci, ci nap lo pipi mah a pai in a, tua sung teng a zong Topa ompihna tampi tak ngah, lungdamna thu, khat veivei ciang ihmut cim lo ka gim pian teng tawh zing tho lo ziau ding ci zel a, hang a la, tho un hong tun taktak ciang khua kiphawk keu ko. Lawmte thusin pai in a, ei pai lo ding cih pen piang thei sa lo in a, va lut zel ci ni in a, ciah ciang a kei zong tawmvei sung inn tungah na lumcip maw. In, kei bel ka cinat, ka neu tung pana TB a nei hi na, tan 4 ka kah dong ciang bang zatui a ne ciatciat hi na, tan 4 ka kah khit ciang a, tua pana hoih tang ci ciang zatang a ne nawn lo. Tua khit zawh pen cidam mahmah in, ka cinat a tawpna pen 2013, 14, tan 9 ka kah kum a khatvei ka ci hong sa maw. Tua lo siah, ei i siatna hang a ci ni. Zu kha ma cycle accident khawng a bel zato khuaphawk lo khawng a na tung pahpah in a. A hang tua dan a dam lo cisa cih khawng a pen zato tung ngei lo maw. Dam lo cih om ngei ngiat lo. In a Topa thupha tawh cidam mahmah pawl hi in a. Nunga zong ka dam lo a pen hih tawmvei khuh lel tak pen dam lel ding. Kei bang zatang zong a ne nuam lo pawl ci ni. Zatui zong lei nuam pah lo in a, dam pah lel in teh tawmvei zan khat, ni khat ni nih khawng tawlnga leng dam pah lel in ci ka cih leh, tawlngak nop hang a tawlngak thei lo nading kiukiu ngom vatvat zel ahih ciang a, hi in a, ka dam ka gim mahmah ciang a inn nuai ka tuaksuk ding pen, tua siapa i sia Halleluiah sum a ciah khit ciang a, a sum tawm khat i Nu Cing Sen na piaksak in hong cih tua ngap om ahih ciang a, tua pia ding a ka pai leh ka lei tungah puksuk dektak e. Ka khe lingsuk ziahziah in a, tangtak a zong pai zo nawn lo in a, hi in a tua ciah gim lo ta in, ka ciah kik ciang a lum ci ni. Hi in ka gen nopna ah tuni Pasian in damna hong pia lo hi leh biakinn i tun theihna, ahih kei leh zun tha bek a zong i thawhkhiat zawhna pen Topa thupha ahihna pen i thawh zawh vet loh ciang kitel mahmah e. Hi in a tui dawn, tui hai khat dawn ding bek a i thawhkhiat zawhna, an kam khat ne ding a i khut i lik zawhna zong pen Pasian tungah lungdam kohtak ahihna pen Pasian in hong phawksak mahmah e. Tua hi ciang a tuni biakinn i pai theihna zong a mawkna hisak kei ni. Nisim in a biakinn pongman a tungte zong pongman mah sa lel ken, Topa ompihna om kei leh biakinn tun zawh nading baih lo hi. Mate, tena zong teci pang tampi tak om. In pute khawng tawh kituak leng zong Pasian ompihna om kei leh pute zong i lam et loh laitaka lam kawi lian khawng pana zong kigin loh laitak na kituak citciat ziau thei he. Cih dan khawng a kipan cycle accident ding bang ding cih khawng zong ei gen theih bangmah om lo. Tua hi cianga ni khat i nuntakna biakinn i tun theihna a kipan ahi zongin ah nasem i kuan theihna, inn nung pan inn nuai tui tawi beka i tuaksuka i kahtoh kik theihna pen Topa tua lungdam kohtak mahmah ahihna pen a thakin a phawk thak kha i manin tua damna hong pia leh eite hong cing hong kem ding Pasian tua lungdamna ko ing ci maw, tua teci pang ing ei, lungdam ei. Halleluiah. Na tawh kham ta hia? Ina tuni zong nuam mahmah mate, vot hiuhiau ina. Kei zong Topa hoihna teci maw, Topa hong damsaknate hong pulak nuam ka hih manin maw, Topan kum bul pan ci dang tam lua ina, i nung deuh mah pan ci ni maw, ko zong tua i dam loh, i dam loh ngeingai sunga pen ko innkuan a lang maw, siapa a kipan hia, sumpi nempi ci dan dam lo e, dam lo in tua sia, kua le sia, tua nungkala siapa pen, Sia Biak, Sia Biak hun zat ni hi na, kikhawm zo lo e maw. Pasian thupha tawh bel kum khat sung tawntung a kikhawm zo suak lo dia, nipi sim kipelh lo maw. Kipelh lo ina ahi zong tua nung nipi, nung nipi sawn suak lo dia, nung nipi sawn Sia Biak hun zat lai san tak hi na, sumpi pen a cisa, a cisa ina, ka lu na luan ung meksak o ci kei e maw, ung meksak o ci na, tua teng tawh kikhawm thei lo ina, amah la kap kei, lu na lua ci bang cih peuhmah ding ci ina, tua siapa thugenna pen Hagar te nuta thu gen e maw. Hagar te nuta zong a cih nading uh thei lo ina, a kahna aw pen Topan za ci e maw. Ina kei zong kap mai e, tua ka hih ciang aw tua Pasian kammal aw hih Topa koi ding nungtasak in ci na, khitui luang sumpi la kap, kei zong kap e maw. Kei ka kap bel i Pasian lunggulhna dangtakna ci ni maw. Ina Topan gualzawhpih ding ci, tua teng lunggulhna tawh khitui luang kei ina, ang dam loh taktak uh ciang pen na luang cih ngaungau ciang pen i cih dan di om vet lo e maw. Ina ahi zong Topan i kahna awte ang za takpi mate, damna ang pia ina, tukal sung mate, ama ahi zong, siapa ahi zong, nempi ahi zong damna ang pia maw. Tua Topa tungah lungdam ko ngia ding ei. Ina tua le kei i personal a ci ding maw. Hih i kap ngah pen zong ka lungdam lua e. Tuni ei zong bel bawlung khawng a uk lo kihi lo e maw. Bang ci leh amau ei uk leng pen an huan di khawng om lo e. An huan di khawng om lo ina, amau pen a kilotlatsak ziau e maw. Ci dan hi na, ei uk lailai leng pen an kingawlngawl deh cia maw. Ci hi na, kei bang a sui nuam vet lo hi lo, tua Friday ni bang sui e, tuni ka puan ka silh ta maw ci e maw. Ina tua ka puan tungah bang ka min, ka khua, ka kum a vek a kia siset e maw. 50 bang a kilei hi lai e. Ci dan hi na, tua ka suih ni bang siam lua e. Ka ci golh vet lo. Zani zong Sia David Khia zong teci pang khin e maw. Ina zani thunget a zong teci pang kei. Lawmte kiang sui kik ni ka cih leh kuaman ngap nawn vet lo e maw. Ina champion a ngah hi ngei ken zong maw. Ci dan hi na, nuamsa lua bawlung sui khawng maw. Ina lawmpate bel ki-it lua ih ciang amau kikhuan luat e. In kei bang i family team cih khat ut om le ut e. Amau bek pai lo di, en zong zui di e. Innkuan a zui di. Ina tua dan family team khawng om le ut e maw. Tua dan khat kiphuan le ut e. Amau bekbek suisak lo ding e. En zong sui zel ding. Ina maw. Tua le nuam e maw. In tua ciang i mawza khawng zong amau hong sawpsak zel di. Amau bek en, ei bek en sawpsak lo di e. Ina amau pen a sui bekin en ana a uih khempeuh sawpsak e maw. Cih dan hi na, a ki-uk lo hi vet lo mate. Ina cih dan hi na mate. Tua ken lo rawm bel ka paktatna maw ama. I a tangval lai ko kiang om e cia. Ama teng sawp pah setset e maw, sawpsak kul vet lo. In kician lua e maw, tudan hi le bel phadawm deuh e tangvalte. Bawlung khong na uk vua le zong notek sawp siang siset ding. Cih khong zong kigen nuam hang ei mate. Cih dan hi na. Ama a suih lai santak bel nuam in a nunga teng pen nawngkai pian e. Cih khang cia. Ina mate, ka gen nop zong tam peuhmah ina maw. Bang a le, a diaka tu kha pana mate, Topan kha thupha i zong, hih kha kho kha pen a lamdang taka kha thupha zong tampi tang sangsak e maw. Ina, a kha, hih kha thak thunget a kipan maw, ang pan to bang hi leng tam lua e. Ina, kha thak thunget a bang hi leh, a mani masa ni pen siate om thei lua cia, Pa Thang Pun makaih ina, Kha Siangtho tawh kikholh zia cih khong mate, a man zong a hih theih sang gen e. Ina tua kiciang, a zing cianga siapa ang makaih ina, hih bang a le delivery ci mate, mi Pasian thu ang gen khat a om cianga pen mate, ei a dinga, a mite en lo ding ina en, ama i ang gen na tungtawna, bang ngah cih khong gen ding ci e. A tua bel ken tua tu kha pen a lamdang taka pen tha ngah kei e, zaknop sa kei, nidang bel khat vei ciang i tawkham in man ta mai le i cih hun khong a mem a. A yang tuni pen, tu kha pen tua ci vet lo e, Pasian thu khong zaknop sa kei gen uh ciang ka tawkham vet lo a tawp dong nui zo e. Ina, i nui zo nidang bel khat vei ciang puamsa khong kiciah thei e. Tutung pen nui siusiau zaknop sa ngiat siate, a kua kuan gen zong e maw, zaknop sa lua. Ina, tua le, Pasian in zong mate tua i delivery cih dan khong gen cianga a kha bek hi lo a taksa zong ma hoihna tampi tang musak e maw. A nitak mahmah ciang zong hi note i sung man mate Pasian a itte mai na, delivery cina i kisap khempeuh khong kipuak ziahziah e mate. In tun, pacin bangin silh viuveu e ve aina. Hi sangin pan hi ngel inteh. Ci dan hi mate puan khong a hoih nono maw. Puan a kipan nek le dawn silh le tenna kipan maw. Ang kipuak ziahziah ina. Ko bang kha thak thunget kala ka inn vua pen hi i man a hoih mahmah sa buai e. Siapate mate, Sia David ten amau bel a deih nawn lo hin ko bel ko pan a pa thak sitset e. Kei bel hoih sa lua. A tunna bang vam luai cianga nempi sawnsawn ei pai uh hi tawh kong tai pai mai dia ci zel e maw. A pei khawng pai cia style lua ci kipei seuseu e maw. Nuam lua siapa bang tung le lumsuk, lumsuk neuh sen maw. Ci dan hi na mate Topan kha thupha zong tampi tang sangsak ngian maw. Ka lungdam lua. Ina, tua le hih bawlung suih pen ei nupite pen i an huan tawi naute dam mel lo ko bang nempi khong dam lo ai cia maw. Bawlung suih tua ka gen dana uk lo hi lo e na kipai man lo bek e maw. Kipai man lo bek ai cianga, nuniang in zong dah te cing pang khim mate. A man upna tawh tukha pen a man an na tang e, kha thak thunget pen an tang ngiat in ka hih le Topan dam nang pia ci khong pang e mate. Pangin tua le, kei zong tua a final ni cianga pen hih pen naih mahmah tai thungetna kisam e ci e maw. Tua lo, ban le a lalpa khoi le bel ngetsak khol lo ding e. Final ni hi tai cianga ci. Ina siapa nong pai uh dia ci ci e. Kei lan tua nempi dam siang nai lo e cianga. Ang pai nung ei ci ci a hiang la pai man lo nau an khong huan ci dan ei cianga tua teng tawh phone ka et le Agape te tawh i a kisuih ni uh mate kisuih ina tua pen Sia Siam Lian in zong hi a maih sung pana hi ZCA te pen na mut uh ma an kei vaw suakta vet keu teh ci ci e maw. A la kisikim kei lian takpi ei cia maw. Ken zong kei muhdah na pen siamsa vet lo e. A bang hite a awh khat om ve aw ci kei e. Kei zong kamtuam paupau hih pen an zong ne lo ding hih a zawh ma lo. A poi man ma lo. Ci e maw. Min zong an tang zo sam ken zong tang zo ning hih pen ci e. In tua kei le pen kei ka thawh phet le pen ka mai-ah nek dia zong pah lian pawl e maw. In ka thawh phet le pen ka gil a kial pah lian hi na. Tuni bang vaimim kuang thum nei ciang. I gil vah luai. En la nunim te dam loh na theipih peuhmah lo mate. Ina, en nuam na sa kei cia mau i mate pawlpi pan ai zang mau ing vaksa teng tawh na nuam na sa kei ci danin. Tua pen hih pen antang limlim ning ei, antang i a vangliatna san limlim ning. Topa hoihna sin unla, hoih hi ci-in thei un, Ci ahih cianga kei zong sin limlim ning ei, test ning ei ci, an bel duh lua hiang, nempi bang ka piak a ciang, ci sia keh kik e maw. Hei, ne lo e ci, sia keh kik, kuamah mu lo. Ka kam sungah lutsak vet lo di ci kei, ka gawl sungah lutsak lo di kam sungah mang ci. Ina tua le, amau zong kisikim toto ci ni maw. Kei zong pang kei, thu ngetsak kei, kam tuam pau bek a, amah an huan kawm a bel thu kingen tangtang thei lo cianga, kam tuam pau bek tawh kingen thei e. I manmawh pen ciang kam tuam pau zang leng sempi peuhmah. Ina, tua ciang hi. Tua pen, thu ngen kei maw. Thu ngen kei tua cianga, a tawpna, penalty hong suih cianga pen, ken hi Agape ten a sut lian ciang Jesu min tawh ka dal hi, ka ci lele. Goal vet lo takpi e maw. Ai, nai sai. Nak siam i ngei ci. Jesu min tawh ka dal hi ka ci le, a kung goal kha lian nei ci nuam lua kei bek diang ci ta diang e maw. Nak siam i ngei, vantung mi tang nang na pai maw ci kei e. Vantung mi tawh kiho kei nuam sa lua. Tua le, amau suih ciang pen, a kung pangpa a mit humsak o vantung mite ci kei. Jesu min tawh, Jesu min tawh goal, goal, goal ci. Ina maw. Tua le goal takpi e. A lai sai. Nak hoih ven, Topa hoih dan mate. Topa hoih sa lua. Tua cia, kei zong nuam lua. Tua le, siapa nong pai nai lo maw ci lai hong khak zel ina. Ka innhuante la man khin pian ta kei cia kei zong, awng pai nung ei ci a hiang a pen, Zozo pen sangkah Monday ni mate, computer class khat nei cia sangkah inn tuang tung nai lo ei cia. Hong tun ciang a pen amah manmawh lua, nu pai ni, pai ni ci kei. Hui, hih final a tawpna taktak hi tai ven. Man di tai lo maw, en zong lap nawn lo ding cina. Nempi lah a cidam siang nai lo maw tua. In ai zong pai veve ni ei ci, bangmah nai vet lo ken tua, teisa zong le nai lo e, nai 3 bang hi ta maw. In tua le, pai na, ka pai vua le, a kung zong na kilaih khin ta maw, kung zong kilaih khin ta ina. Nempi bel ka cih dan mah ni minute 5 khawng bek tu thei e, amah ngap lo e ciang kapkap pai cia kei zong en thei lo in a pualam ah om e maw. Ina lawmte awt ziahziah bang kei, dailen buk sua Topa ho hi, Topa lian hi cia, la sa hiauhiau ziau e maw. Aw, Topa, Topa hoihna sin la hoih hi cih, then a cih pen lawmten dang ah kha ta ei ci ziau e maw. Kei ka tawldam hiuhiau sa ina, amau bel khua ul luang kei mate. Nu Dim bang vom liang ci e. Khuapite khat tua, ia naute i a nute i nang pai tong giak ka cia. Tu na ni, na nupi, nungakpi nu na sia tak kei mate ang ci. A kua nungakpi nu maw ka ci le. Tu mai a tawi a awng ziahziah pen ci. Tang 5 nei khin ei, tang 5 nei khin ei ka ci le. Zozo li hi ei, li ci. Ci dan hi na mate. Lawmte bel na gim kei, ei zong ko pen tawldam taka mate. He sei sei tawh na i kamtuam pau tawh, kamtuam pau tawh na gualzo ngiat mate. Ina hi kamtuamte zong a mawkna vet lo. Hi ka genna pen mate tua i David Kim lai zong pen i kei David Kim i lai zong pen ei i sep theih lawm het lo. Amah pen top 5 lut tai ciang a hi thunget kisam hi ci mate. Thunget kisam hi ci na. Tua ni pen, khasim laivuan hi na, khasim laivuan nei kaih cianga ken Dim kiang a lai kha ken, aw Dim, kei dam lo in khasim laivuan nei kaih cianga, tutung pen, zong pai thei keng, antang thunget ding bel suak mahmah in a hiang, an na tang zo kei mai ngei ci kha e. Ina thungetna bel phawk i ngei ci. Tua ka cih khit lian le, a zing cianga, tua, huaisen in ngah takpi e maw. Huaisen in ngah takpi cianga, a mante cing pang ina, tua Sia Biak ci maw. Sia Biak in thu ngetsak, antang thu ngetsak ina, kei bel khua om lo a hiang ka crusade bawlna pan ngetsak in ci ina, tua teng ka zak cianga kei te kuai kei e. Ai, ken zong ngen thei mah hi nga maw, nget leng na ngah tak dia ci kei e. Ci sansan pan e maw. Ina huaisen tua lungdam kohna gen in tua cianga, tua Sia Idol Mungpi mate, Idol Mungpi in zong, gen e, Pa Kim pen a siam lo hi het lo. Thu ka ngetsak sawm le aman thu ngen ni ci ka sap le za lo ina, huaisen pai ci e maw, huaisen pai ina, amah thu ko ngetsak kha, tua hang aman ngah ci e. Tua pana ken zong thei ta kai ci tutung cianga pen, aw, thunget pen antang thunget kisam ei ci e maw. Ina, tua, amah khatvei i hih khak sunsunte pen naupang khawng zong bawlung khatvei a gawlsak khawng zong nu ken gawlsak ci in gengen ei ci tua dana ken zong mate i khatvei Topa hoihna i sin khak ei cia cia, tecing pang ngiat hing maw. Mailamah zong a lem le sin toto ni. Topa. Topa pen hoih sa ngiat ing ei cih maw, tua Topa hoihna teng cing pang hi ngei le lungdam ei le. Lawmnun i hun teng wan mah mang mawk ve. Hong ding, a ding ngei lo teh hong ding vang lak le na sia mahmah mate. Tua hi ciangah i biakpiakna ding to ni le guai. Teci pannate tha ngah ngiat hi hang. Na nu na pate thungetna i lam mangngilh kei in. A piangthaksa na sanggam u le naute in ah gamla pek a om phialte le huih lak panin Topa ka naunu ka naupa, ka tanu ka tapa Malaysia hong lawnsak in ci-in ah na nu na pa na sanggam u le naute na meltheih teng thungetsakna hangin ah a diakdiakin ah tutung a camp panin ah gupngah thakte nakpi tak lungdampi hang. Topa Pasian na mailam uh na pai nading lampite uh ah ama nungzuihna munah tangtakin ah Topa in hong tonpih ngiat ta hen. Teci panna khempeuhte Topa minthanna hi ta hen. Late la sa i neih kei leh vantungah min hong sap laitak cih sa khawm ni. A nasia mahmah, a hot mahmah sa khawm ni. Bang hiam cih leh tu zah 21 ahi na leh, kum 21 mate. Hi na kum a kitel thakte, nuniangin zong dina hong gen in ah a kitel nai lote zong na lunggulh nak leh na hi dandan biakinn pai le lo Topa in a hun a sak tak ciangin a hoihna hong musak ngiat ding. Amen. Upci taka um hi hang maw. Tua ahih manin ah i biakpi in ah vantungah ZCA pawlpi min sayen bek ahi lo, camp kahte min sayen bek ahi nawn lo in ah vantungah i min om khin ta. Halleluiah. Tua hi tak ciang vantungah min hong kisap tak ciang nang zong om ding, kei zong om ding. Tua ahih manin hih la phatna la sa ziahziah in ah i biakpi in ah thu ngen khawm ni. Khut beng ziahziah ni guai. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za a, zingtung khuavak tawntung nuamtak tung ding hi. Amen. Halleluiah. Kiphelna ngah mihingte innkuan gal hong kikhop ciangin min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Amen. Halleluiah. Vantungah min hong sap laitak. Amen. Halleluiah. Vantungah min hong sap laitak. Vantungah min hong sap laitak. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Zingtung meikai om lo khuavak Jesu min tawh si tho a, Topa tawh nungta kik a nuam sung tung hi. Amen. Halleluiah. Sihna a ngah mihingte in vantung itna tun ciangin min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Amen. Halleluiah. Vantungah min hong sap laitak. Vantungah min hong sap laitak. Amen. Halleluiah. Vantungah min hong sap laitak. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Topa a na hong sepsak ka zing ni tum dong ma tengin kidopna tawh amah in a gensak ni. Amen. Halleluiah. Leitung sihna hun hong khen ding hi, nasepna tang zo hi. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Amen. Vantungah min hong sap laitak. Vantungah min hong sap laitak. Vantungah min hong sap laitak. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak. Vantungah min hong sap laitak. Vantungah min hong sap laitak. Min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Amen. Tuni a Malaysia nuamsa khawmin Topa sungah nuam a sa khawmte, leitungah khan sau zaw deuh, a khan tom zaw deuh om ding hang a, ahi zongin a Jesu Khazih i neihna hangin vantung min hong kisap tak ciang Topan kuamah hong mangngilh lo ding hi. Vantung ah kimu kik pelmawh ding hi hang. I Topa Jesu hangin hong hotkhiatna, tatkhiatna hangin vantungah min hong gelhsak i Topa Jesu hang i vekpi in lungdamna ko khawmin, tua piangthak thakte, teci pangte a kipan camp tungtawnin hong kitel thakte hangin lungdam ko khawm ding hang a, i vekpi a i sepkhopna, i piakkhopna hi. I khitui gahte Topan hong muhsakna hi. I vekpi in tua Topa tawh lungdamna ko khawm ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa na tungah lungdam ung ei Topa. Oh, Zomi Christian Assembly pawlpi hong nusia lo Topa na tungah lungdam ung. Oh, makaite, khangno makaite gimna tawlnate, oh, nupi makaite gimna tawlnate hong buaksuahsak lo Topa lungdam ung. Sia siamahte kitawlna thungetnate, oh, nute pate thungetna khituite Topa hong buaksuahsak lo a gah hong musak Topa. Nungakte tungah, tangvalte tungah, ka tanute tungah, ka tapate tungah Topa lungdam ung. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung. Oh, rima karama seria rama. Halleluiah, lungdam ung, lungdam ung, lungdam ung, Topa. Lungdam ung, lungdam ung, Topa. Gupkhiatna i lote hong hopihsak o Topa. A kham in a kham in hong sak lai ding lai man lungdam ung, Topa. Oh, hih biakinn panin a cih theihna nopsakna, oh, gupkhiatna kitel nai lote zong Topa hong kitelsak lai ding, vantung ah min hong sak tak ciang a om ding ding behlap lai ding ahih man Topa na tungah lungdam ung. Oh, ri pa pa ra pa ra pe kia pe kia kia. A pe pe kia kia Topa. Khitui tawh thungen theite thungen, khukdin theite khukdin. Oh, sepkhiatna, genkhiatna, piakkhiatna tawh mah bang khempeuh. Halleluiah, lungdam ung Topa, lungdam ung. Amen, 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 amen. Oh, rima karamasa. Amen. Halleluiah. Na sipa muang mi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Kote hong it in vantung nusia in leitungah hong tuaksuk in ah, ka mawhna ka khelhna khempeuh pua in singlamteh tungah kilhcip in beisak in ah, ka mawhnate hong mai nading a sisan manpha hong buakhia Pasian Tapa Jesu na tungah lungdamna kong ko hi. Vantungah ka min uh a om theih nadingin nang na khut tawh, na khut ah sisan luangin, na khe ah sisan luangin, na pangah sisan manpha buakhia in ah, kote hong tankhia hong leih in, leitung mi panin ah vanmi dingin hong bawl in, vantung tuuno laibupi sungah a mit ngei lo ding, a mual ngei lo ding, na khut mapawn tawh ka min uh nong gelhsak man na tungah lungdamna kong ko hi. Topa, tuni-a ka zak uh teci a diakdiak in ah gupngahna tecite a kipan, gupngahsate nisim nangmah tawh kizopnate sungah damna, nangmah ompihna teci, na hoihnate, ka muhna tecite khempeuh hangin ah na tungah lungdamna kong ko hi. Hong pai lai ding hunte a ban a banin tua kitel kha nai loin sih khamuanna a nei nai lote zong, Topa, ka thungetnate hong dawng inla, amaute tung panin zong gupngah kitelna, sih khamuanna teci pannate hong zasak lai ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi tawntung ta hen. Tuni gimna tawlna, nangma maipha zonga Topa biakinn hong zuan mi khempeuhte tungah nangma kiang pana pai daihna, lungsim kha pumpi tawldamna tuzan sungin hong pia inla, ihmut nuamtak hong ihmutsak ta in. Maikal a dingin kal thak sungah Topa, kha thupha, lei thupha ka san nai lohte uh Maikal sungah Topa a thakin hong ngahsak hong sangsak ta in. Damlo khaino ahi zongin ah, thong sunga om sungsungte, aw Dimte a kipanin ah Pumtawngte a kipan, Pa Pasian matna thuak Topa Pasumte hi ta leh Haukimte a kipan, kote mah bangin Topa amaute zong omna munmun uah nangmah ompihna, daihna, nopna na ngahsak inla, amaute tawh zong khatvei hih biakinn sungah nangmah min kong phatkhop theih kik nadingun ah amaute adingin thong kongkhakte, kimatna kolte Topa hong phelkhiatsak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ahi ta hen ci-in ah ka Topa Jesu min suangin lungdam ko-in na hehpihna phatin na maipha zongin na khe hong kong zuan khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen.